Leḥbab, imdukal, anda ma tellam, azul, anṣuf yis-wen ɣer Tirga Ufennan. Tirga Ufennan i d-yuɣalen ar ɣur-wen deg uṭṭun nniḍen, akken i d-qqareɣ yal tikkelt, timlilit-nneɣ yid-wen tettili-d s wawal ẓiden yakk d lfen zeddigen. S lferḥ d ameqqran ad nekcem ɣer yal axxam, kunwi kunemti i iḥemmlen Tirga Ufennan, meẓẓi meqqer, anda ma tellam, daxel n tmurt neɣ di berra n tmurt, nessaram deg waṭas yid-wen ad teqqimem yid-neɣ, u ad nesɛeddi lwaḥid tignatin igerrzen. Di tazwara ad iniɣ azul, anṣuf i les maestros n Tirga Ufennan, l'orchestre-nneɣ, merḥba yes-wen. Ṣṣut ara d-icebbḥen ass-a Tirga Ufennan d yiwen unaẓur i tḥemmlem merra, d yiwen unaẓur zuzent-aɣ tizlatin-is, yal tikkelt mi ara s-tensel, nḥemmel ad nɛiwed ad s-tensel. D yiwen unaẓur kra yecna, kra yessefra, werǧin yettmettat, ad d-yeqqim i lebda. D yiwen unaẓur i d-yelḥan amecwar ɣezzifen, ugar n 40 iseggasen di ccna. D yiwen unaẓur yecnan tayri, iɛecqen tiziri. Tizlatin-is d tibratin i wul. S lferḥ, s leqder, s rrezg d ameqqran, ad s-nini azul, anṣuf i Ḥasan Aḥris ɣer Tirga Ufennan. Ad s-iniɣ azul, anṣuf i Ḥasan Aḥris ɣer Tirga Ufennan. Acḥal ayagi nefṛeḥ i wakken nettraǧu s ccuq d ameqqran akken ad d-yeḥḍer wass-a. Ḥemdullah, ass-a yedda-yaɣ di lebɣi, yella yid-neɣ, u nekkni ad wen-neddu di lebɣi merra kunwi i iḥemmlen Tirga Ufennan. Merḥba yes-k. Ad kem-iɛuzz Rebbi, azul a Suhila, azul i wid i ɣ-d-yettwalin, azul i wid i k-yellan akk dagini, voilà. Yekteb usiɣ-d. Ass-agi yekteb i wakken i Ḥasan Aḥris ad wen-yekkes lxiq ɣef wulawen-nwen, u ken-id-yesmekti s teqdimin, u ad wen-d-yecnu timaynutin. Akka dɣa ad ken-ǧǧeɣ u nehduɣ merra kunwi i iḥemmlen, i yettraǧun yal lǧemɛa s ccuq Tirga Ufennan, tizlit-is tamezwarut, Aysi yak Maysa, di lebɣi-nwen merra. Xas akken ɛzizeḍ i tmuɣli, xas akken ɛzizeḍ i tmuɣli, allen-iw ur zmirent ara, allen-iw ur zmirent ara. Ay ireggel fell-i yiẓri, ay ireggel fell-i yiẓri. Yeẓra ur t-id-tṣaḥeḍ ara, yeẓra ur t-id-tṣaḥeḍ ara. Ugadeɣ ad kem-ẓreɣ i zdat wallen-iw, bɣiɣ ad m-hedreɣ dinna deg yiles-iw. Aysi yak Maysa, tettu-yi qebleɣ, seg wul-im ffɣeɣ, ttruɣ ay iẓri-w. Aysi yak Maysa, tettu-yi qebleɣ, seg wul-im ffɣeɣ, ttruɣ ay iẓri-w. Rriɣ-am leqder, ziɣ ur tuklaleḍ, acḥal i m-yeṣber wul-iw temḥaneḍ. Rriɣ-am leqder, ziɣ ur tuklaleḍ, acḥal i m-yeṣber wul-iw temḥaneḍ. Ziɣ yeɣli yenṭer, si tiyita-m yeqber, ur ur teǧǧiḍ azal, kul wamek i k-d-gezmeɣ, ziɣ yeɣli yenker, si tiyita mi yeqber, ur teǧǧiḍ azal, kul wamek i k-d-gezmeɣ, ugadeɣ ad kem-ẓreɣ, gezment wallen-iw. Ul-iw yeččuren di lebɣi sḥeṣleɣ, ẓer-iw yekkawen ḍḥiɣ-d dreɣleɣ. Ul-iw yeččuren di lebɣi sḥeṣleɣ, ẓer-iw yekkawen ḍḥiɣ-d dreɣleɣ. Lebɣi-w yetmeḥnen, leɛqel-iw ixerben, kra i d-yuɣen ad iched fell-aɣ. Ul-iw yetmeḥnen, leɛqel-iw ixerben, s kra i d-yuɣen ad iched fell-aɣ. Ugadeɣ ad kem-ẓreɣ, gezment wallen-iw. Ayen ur ḍmiɛeɣ ad d-tezziḍ ɣur-i, fell-am ay ɛetbeɣ yeǧǧa-yi-d ccwani. Ayen ur ḍmiɛeɣ ad d-tezziḍ ɣur-i, fell-am ay ɛetbeɣ yeǧǧa-yi-d ccwani. Yegra-yi-d ad ṣebreɣ, isem-im ad sefḍeɣ, xas ad nṭerreɣ, kullec ad iɛeddi. Yegra-yi-d ad ṣebreɣ, isem-im ad sefḍeɣ, xas ad nṭerreɣ, kullec ad iɛeddi. Ugadeɣ ad kem-ẓreɣ, gezment wallen-iw. Uran-iyi-d wussan seg wid n ugadeɣ, cban di twenza-m zzin fi ɛetbeɣ. Uran-iyi-d wussan seg wid n ugadeɣ, cban di twenza-m zzin fi ɛetbeɣ. Aql-i gar iberdan, win uɣeɣ ṭṭlam, lemmer ḥṣiɣ d ddwa, s tayeḍ ad kem-beddleɣ. Aql-i gar iberdan, win uɣeɣ ṭṭlam, lemmer ḥṣiɣ d ddwa, s tayeḍ ad kem-beddleɣ. Ugadeɣ ad kem-ẓreɣ, gezment wallen-iw, ma bɣiɣ ad hedreɣ, ad yenneḍ yiles-iw. Ayes-iyi ad kem-ayseɣ, ttu-yi qefleɣ, seg wul-im ffɣeɣ, xas ru ay ẓer-iw. Ayes-iyi ad kem-ayseɣ, ttu-yi qefleɣ, seg wul-im ffɣeɣ. Xas ru ay ẓer-iw, xas ru. I tikkelt nniḍen, anṣuf yes-wen ɣer Tirga Ufennan, akken i d-twalam ass-a d itri n ccna n teqbaylit, Ḥasan Aḥras i d-yerzan ar ɣur-neɣ. Akken i d-nniɣ s lferḥ d ameqqran, ad s-nini azul, anṣuf yes-k, Ḥasan Aḥras, ar Tirga Ufennan. Azul fell-awen irkelli. Azul i wid i ɣ-d-yettwalin, sini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi ɣ-d-tɛerḍem, s lferḥ d ameqqran i lliɣ gar-awen ula d nekkini. Voilà. Akka acḥal ayagi, tarbaɛt n Tirga Ufennan tettṛaǧu i wakken ad s-neddu di lebɣi merra i widak i ɣ-yettabaɛen. Acḥal ayagi ssuturen-d ad yili di lplaṭu-nneɣ Ḥasan Aḥras. Ass-a telliḍ yid-neɣ, tcebbḥeḍ-aɣ-d tadwilt-nneɣ, u ɣ-tt-id-tcebbḥeḍ daɣen s waṭas n tezlatin i s ara nessefreḥ merra widak i k-icedhan, widak i k-iḥemmlen. Tanemmirt, i lxaṭer-nwen, i lxaṭer-nsen. Acḥal ayagi Ḥasan Aḥris, ncedha nsell i ṣṣut-ik, mebla ccek merra les fans-inek, neɣ widak i k-iḥemmlen, s ccuq d ameqqran i k-ttraǧun. I tura mačči d tamsalt n lebɣi-w, tagi, mačči la nekkini aql-aɣ nettwaḥbes ar kul acḥal ayagi. D tidet. Tfehmeḍ, yani, par occasion, yani, ssawḍeɣ leɛfu Rebbi i widak yemmuten akk, widak yenɣa akk waṭṭan-agi, xaṭer aṭas. D tidet. Fehmeɣ, d wid tečča tmes, d wid yerɣan, d wid imejraḥ, ad sen-d-yefk Rebbi ccfa, imuḍan ad ten-yecfu Rebbi. Mais sinon, d ayagi i ɣ-yeǧǧan nebɛed, yani, ɣef wid i ɣ-iḥemmlen, ɣef wid ukud tuɣ tannumi nettemlili-ten. Imi tizeɣwin ɣelqent, fehmeɣ, iberdan ɣelqen. Am nekkni am medden, tura ad d-tuɣal ciṭuḥ, ciṭuḥ, nessaram yekkes. U Tirga Ufennan, d tadwilt anda ttafen merra lebɣi-nsen, d tadwilt i d-yettasen, tettekkes-asen lxaṭer merra ɣef widak, tettekkes-asen ɣef lxaṭer-nsen, akka, nessemlalay-iten dima d inaẓuren iḥemmlen d yitran n ccna n teqbaylit. Ḥasan Aḥris ugar n 40 iseggasen di ccna, d tamacahut neɣ d tirga i d-yebdan deg wasmi telliḍ meẓẓiyeḍ. Dɣa Ḥasan Aḥris, d lfen i k-yufan neɣ d kečč i yufan lfen? Netta inuda d nekk ufiɣ-t, cukkeɣ. Ur ẓriɣ ara, nekk ẓriɣ taluft lḥaǧa, kkreɣ-d deg yiwet twacult, ufiɣ-d jeddi d amedyaz, ufiɣ-d ɛemmti d tamedyazt, ufiɣ-d baba d amedyaz. Akka, ufiɣ-d si nekkni akka si zik. Bon, ufiɣ-d nesɛa des musiciens di la famille quand même. Donc, kkreɣ-d, walaɣ akka ciṭuḥ, yani, tufiḍ-d lfen deg uxxam. Ufiɣ-t-id, ufiɣ-t-id, urɛad yewwi, nekk i tent-yessewwen. Nutni heggan-d akk leḥwayeǧ. Ulac ur xdimen ara akka, xedmen kan akka, deg uxxam kan akka, ulac yuran akka tiktabin, xdem ccna, neɣ kan n wagar-asen kan akka. Walaɣ belli d lḥaǧa izedɣen ul-iw mliḥ, walaɣ ḥemmleɣ-t. Dɣa ma nruḥ ɣer tezlit-agi tamezwarut, i si nessefreḥ merra widak i ɣ-d-yettwalin, Aysi Kem Ayseɣ, akken i d-nniɣ tizlatin merra n Ḥasan Aḥris, ahat gar ifennanen ulac, ur nezmir ara ad nefren gar tezlatin-inek. Yani d tizlatin lhant i merra, ḥuzant merra imdanen, u yal mi ara s-tensel, nḥemmel ad nɛiwed ad s-tensel tikkelt nniḍen. Parce que d timucuha. D tamacahut i d-teḥkiḍ. Tizlatin yesɛan tiqsiḍin, kul tazlit s teqsiḍt-is, kul taqsiḍt s tezlit-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ama, donc, c'est complémentaire, ma xedmeɣ tizlit, c'est que tella teqsiḍt. I di teqsiḍt-nni ad tafeḍ daɣen, la chanson-nni daɣen. Donc, il y a une suite, effectivement, parce que tura ur cennuɣ ara bac ad cnuɣ. Cennuɣ ara bac ad ɛeǧbeɣ i medden, ad xedmeɣ succès, neɣ cennuɣ d'abord i iman-iw. Ttqeḍɛeɣ d'abord i iman-iw, sferḥeɣ iman-iw, mbeɛd win yellan yettemcabi ɣur-i, merḥba yes. Ad isel ɣef iman-is. Mais je me force pas ad xedmeɣ les chansons bac ad ɛeǧbent i wagi neɣ i wagi, neɣ smeqqreɣ akk lɣaci d acu ḥemmlen. Nekkini llan wid ixeddmen akka balak, mais c'est pas mon but, mačči d wagi d iswi-inu di ccna. Ameɛna, mačči d wagi d iswi-inek, ameɛna tufiḍ-d lɣaci. Et tant mieux, aṭas i gan am nekk, ziɣ, nekk ǧǧiɣ-d, ala ki kfutin, ziɣ futin akk. Finalement, ufiɣ-d arbaɛ yeǧhed, tarbaɛt teǧhed. Donc, akka nemyufa, nekk ufiɣ-ten, nitni ufan-iyi, akka, parce que akka d-nniɣ d amecwar ameqqran, quand même, qrib 40 sna tura. Allah ibarek. Si 84 ar ass-agi, ḥseb 83, voilà. Donc, nemselḥa-d amecwar, nemselḥa-d amecwar, aṭas i, qrib tura 15 neɣ 16 les albums-agi yellan, vraiment. Donc, ɛetbeɣ, effectivement, parce que ḥemmleɣ ccɣel-agi. Yesɛetb-iyi, ɛemmdeɣ leɛtab-is parce que ḥemmleɣ-t. U d lǧehd n tayri i k-d-isenṭqen akk di tezlatin-inek, akka d-tenniḍ, d tamacahut i d-tecniḍ s ṣṣut-inek ḥlawen, ḥninen, yak, lɣaci ɛecqen ayen i d-teqqareḍ. Et parce que ufan iman-nsen daxel. Uɣaleɣ-asen ccɣel, qqaren-t-id ccɣel d lemri. Tfehmeḍ, ttwalin-d iman-nsen di tezlatin-iw, mačči deg-i. Aṭas n lɣaci ttmagareɣ, aṭas acḥal-agi tura, akina tazlit-agi ad tjerreḍ fell-i i d-tḥekkuḍ. Tizlit-agi ad tjerreḍ taqsiṭ-iw i d-tḥekkiḍ, ur d-ḥkiɣ ara taqsiṭ n yiwen, ḥkuɣ-d tiqsiḍin daya, mais winna yufa iman-is daxel mliḥ, yufa imeslayen-nni, yufa la métaphore-nni, yufa ayen akken d-ḥekkuɣ akk daxel, yedder-it-id, iɛac-it-id, ijerreb-it-id. Donc, nekkini ma d wagi, par contre, d lbitun, ma ad tafeɣ akka lɣaci ttruḥun-d nitni ɣur-i, qqaren-iyi-d akka, qqaren finalement, ur ɛtibeɣ ara pour rien. Voilà d acu. D tidet, u d timsirin. Voilà, timsirin, absolument. Timsirin, ta tcudd ar ta, ta tcudd ar ta, et puis, awal nniɣ-am-t-id tura, mkul tizlit tesɛa taqsiṭ. Mkul taqsiṭ tesɛa tizlit. Tesɛa tizlit. Akka dɣa, ad tt-id-nezwir, uqbel ad nruḥ akk ar tazwara-inek, s tezlit-agi mi d-nesla, Aysi Akmaysa. Tagi d tizlit tamezwarut i xedmeɣ akk di la carrière-inu. Di la carrière-inek. 17 neɣ 18 n sna asmi tt-xedmeɣ. Meẓẓiyeḍ maḍi. Meẓẓiyeɣ mliḥ. D'ailleurs, zik-nni, imir-nni aṭas i d-yeqqaren taɣect-agi tɣelb-ik. Tɣelb-ik, d tidet. Tɣelb-ik. Lǧehd umeslay deg-s. Lǧehd, teǧhed. Nekk, des fois qqareɣ, c'est vrai que imir-nni amek lliɣ, ma akka xeddmeɣ akka. Ur tumineḍ ara? Ur umineɣ ara. Ur umineɣ ara, asmi ɛeddaɣ i Sisi, ɛeddaɣ deg Ɣnayel uzekka ɣer Mǧahed Ḥamid, nettsellim fell-as. Voilà. Dɣa akka, ini, c'est pas normal amek. Ur yumin ara kečč i tt-yuran. Nniɣ-as, la d-iḍar-inu. Nniɣ-as, la kečč i xedmen. Nniɣ-as, mazal-itt teḥma. Mazal-itt. Akka, ttafen medden iman-nsen deg-s. Akka, imir-nni, l'état deg wagi lliɣ, imir-nni, balak, j'avais de l'avance par rapport à mon âge, imir-nni, neɣ l'événement que j'ai ttɛiceɣ lweqt-nni en tant que jeune lycéen, ça à peu près, llan des lycéens, ça à peu près, d tidet. Quand même, d arrac d imecṭaḥ. Mais la force du verbe-nni teffeɣ-d ur ẓriɣ ara ansi d-truḥ. Teffeɣ-d seg wul. Teffeɣ-d, voilà, teffeɣ-d seg wul. Teččur d iḥulfan. Ur ẓriɣ ara ansi teččur d iḥulfan, effectivement. Nekkini asmi i d-ɛeddaɣ di la radio, dagi tamezwarut, sliɣ i d-yettcekkar akk Mǧahed Ḥamid, nniɣ-as, c'est pas normal, tuɣal am akken d targit. Je m'attendais pas déjà. Tirga-inek, xaṭer ur ẓriɣ ara belli ssneɣ ad cnuɣ. Ar tura ur ẓriɣ ara ma ssneɣ ad cnuɣ. Ah, Ḥasan Aḥras, cennuɣ, qqareɣ-t-id, umbeɛd mi ara waliɣ imusnawen d acu i d-qqaren, qqareɣ, ça veut dire c'est bon. Daymi m-d-nniɣ i bnadem ad yeɛteb, maɛlic, ma yella tɛetbeḍ, il est inférieur, am wagini, yerna-as une satisfaction morale, hein, d aya. D tidet. D aya, c'est une satisfaction morale. I d tagi tɣelb-itent akk, parce que tagi ur tfennu ara. Voilà. D tidet. Dɣa Ḥasan Aḥras, kečč am inaẓuren merra n ccna n teqbaylit, tazwara-inek, tebdiḍ tcennuḍ tizlatin n wiyaḍ, ɛeǧben-k, ahat leṣwat nesɛa imaren di ccna n teqbaylit. Ih, imir-nni, nekkini asmi bduɣ cennu, asmi kkateɣ tagiṭart, lliɣ qqareɣ di les primaires déjà. J'avais 8 ans. Dɣa tagiṭart-nni n plastik, tinna nxeddem akka s bidut n zzit, bac uɣeɣ-d yiwet n plastik d'abord. Ulac win s-nexdem. Tella. Di bidut-nni n zzit, les fils de pêche, rebɛa imesmaren. Nekk i tt-ixedmen, bien sûr. Kečč d tagiṭart tamezwarut i tesmeḍqeḍ. Tagiṭart tamezwarut, nekk i tt-ixedmen. Nekk i tt-ixedmen. Bon, c'est normal, mačči d agiṭar, c'est Ttemcabi. Par la suite, yuɣ-iyi-d baba, ad t-yerḥem Rebbi, yuɣ-iyi-d tagiṭart n lkawečču, tagi n plastik. Un jouet. Deg wass n tsewwqt, la, d akka yewwi ar ssuq, 10 ans en avant. Yuɣ-iyi-d tagiṭart-nni, tinna meqqar tesɛa la forme n tgiṭart. Tferḥeḍ. Donc, voilà, ki wara Rebbi la forme n tgiṭart, déjà, mi texdem, c'est une image sublime. Mi ara ttwaliɣ, teɛǧeb-iyi mliḥ, teɛǧeb-iyi mliḥ. La forme-nni, ṣṣut-nni d-tettak, le bois-nni, d taleggaɣt, akk-nni, c'est un plaisir. Donc, ɛecqeɣ déjà di tgiṭart zik. C'est pour ça que ulac wi yesḥefḍen nekkini tagiṭart. Personne. Weḥd-i kan akka i ḥefḍeɣ tagiṭart. Ulac, ur d-ufiɣ ccix-iw, ur d-ufiɣ, sɛiɣ gma, à l'époque, yeqqar di l'université, netta meqqer fell-i. Yewwi-d tagiṭart ar uxxam. Ẓer ansi tt-id-yuɣ, yewwi-tt-id. Tagiṭart n ṣṣeḥ. Tagiṭart n ṣṣeḥ. Ttɣimaɣ toute la journée di texxamt, ur tteffɣeɣ ara. Ar tgiṭart-nni? Des fois, ur tteffɣeɣ ara akk si tgiṭart. Tessenṭaqeḍ-tt-id? Ay, d uḍan-iw akk ad kkren, akk ad helken, akk ad. Acḥal di leɛmer-ik a Ḥasan? J'avais 10, 11 ans. Meẓẓiyeḍ. Rnu-yas aman a xali, ttruɣ-as-id asmi sɛiɣ 8 ans di leɛmer-iw, s yiwen n lxiḍ. Les musiciens ẓran belli c'est une chanson, c'est une corde. Twalaḍ, d tini d tizlit tamezwarut ḥemmleɣ. Ǧamila, fell-as yeɛfu Rebbi. Tini irkelli akked, baɛd ttnadiɣ, ḥefḍeɣ les sons, voilà, c'est comme ça que ḥefḍeɣ yani tagiṭart. Et par la suite, imir-nni, ḥemmleɣ tagiṭart, ttɣenniɣ les chansons n Yidir, asmi lliɣ di le CE1. Yidir. Ttɣenniɣ ara cceɛbi imir-nni. Ttɣenniɣ deux chansons n Yidir, ḥefḍeɣ-tent par cœur. Umbeɛd, par la suite, asmi d-yeffeɣ Meɛṭub Lwennas, donc, ad t-yerḥem Rebbi. Ama d, yessen anwa d Ccix Ɛarab Buyezgaren, yessen anwa d Ccix Lḥesnawi, d isefra ugad-agi-nni quand même. Donc, ur zmireɣ ad bedreɣ ismawen aṭas, ḥemmleɣ-ten akk, nekkini, ḥemmleɣ-ten akk. D nutni i ireṣṣan lsas iṣeḥḥan i ccna n teqbaylit. Voilà, mais netta fait l'exception. Enfin, ɣur-i nekkini, bien sûr, la, voilà, le genre-nni, la voix-nni, lḥamu-nni akk i d-yetteffɣen akk, c'est ce qui m'a, voilà. Tumneḍ akka ad d-yas wass ula d kečč ad tuɣaleḍ d isem meqqren di ccna n teqbaylit? Ur ẓriɣ ara, umneɣ ur umineɣ. Bon, Imir-nni, par rapport à zmireɣ, xas ad iliɣ, mačči am widak-nni quand même. D tidet. Tfehmeḍ, ad d-bedreɣ ismawen aṭas, aṭas, xaṭer ugadeɣ ad ttuɣ yiwen, donc ad d-iniɣ kan akken llan. Tajmilt-nsen d tameqqrant. Quand même, xedmen ccna akken iwata lḥal, xedmen asefru, xedmen lmusiqa, xedmen, donc ur s-qqareɣ ara d lekdeb ad uɣaleɣ am winna, tura d lekdeb, imir. D tidet. Même ar tura, ur lliɣ ara am nitni, tura lliɣ kan d nekk. Xaṭer ccna-agi mkul yiwen d netta kan i yellan. Wi d acu i yelhan, yal yiwen yewwi-d ajdid i ccna n teqbaylit. Exactement, lḥaǧa ma tewwiḍ lḥaǧa tajdidt, i lukan d tamecṭiṭuḥt. D tidet. Parce que axxam n teqbaylit, kul yiwen yewwi-d talajurt-is, yessers-itt, et puis ça veut pas dire tinna. Akken yeqqar Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, yal tajeǧǧigt s lqima-s. Tajeǧǧigt s lqima-s. Ulac wi kan nnig wa, kul wa amek yenfeɛ ṣṣut-is. D tidet. Kul wa amek yenfeɛ ṣṣut-is. Mais la comparaison, c'est ad iliɣ am wagi neɣ ad iffeɣ wagi, tinna d-ihedder akk di lmux-iw. D ayen i l'essentiel ad cnuɣ. D ayen i k-yeǧǧan tnejreḍ-d abrid i yiman-ik. Voilà, parce que ḥemmleɣ-t. Zwareɣ deg-s parce que ḥemmleɣ ccɣel-agi, ttuɣ akk leḥwayeǧ nniḍen à côté, au point asmi xedmeɣ mon premier enregistrement, ǧǧiɣ Justement. Ḥku-yaɣ-tt-id tmacahut-nni daɣen, axaṭer d ayen i iweɛren aṭas, aṭas. C'est une question de rendez-vous. Ruḥ ad d-awiɣ rendez-vous deg Ɛeẓẓug, mais c'est le seul studio i yellan. Yefka-yi-d une date akken, aql-i ad rǧuɣ 8 mois, neɣ 10. Ur tezmireḍ ad tṣebreḍ. Ah, wa d lekdeb, yenna-k ass-n tella la date-agi, 20 jours après neɣ acu. D la date teṭṭef-itt Zuhra. Ah, Zuhra, ad tt-yerḥem Rebbi. Nettat i d-yennan, ruḥ ad ten-sɛiɣ une date, ur xeddmeɣ ara, j'annule, ruḥ ad k-tt-id-yefk, ruḥeɣ imiren. Nek la sud, nniɣ-as attan Zuhra, ila annulé, ur txeddem ara, nek juste nniɣ-as ad tawi. Nekk ttuɣ lbak-nni. Le premier jour xedmeɣ, ruḥeɣ sɛeddaɣ lbak. Le premier jour truḥ tesɛeddaḍ lbak. Le premier jour ruḥeɣ. Le deuxième jour, nekk leḥḥuɣ akka, imeddukal-iw leḥḥun ar lycée, nekk leḥḥuɣ ar wanda nniḍen. Mais c'était du courage pour le faire. C'est une décision tuɛer mliḥ, yeɛni, yuɛer amek ad textareḍ gar snat leḥwayeǧ i tḥemmleḍ. Ur ǧǧin ara, ur ǧǧin ara, surtout sɛiɣ gma yesɣar dinna, anda akken qqareɣ, yesɣar di lycée, yenna-k tura keččini tedrewceḍ, acu ccɣel-agi ad txedmeḍ akka, nniɣ-as Allah ɣaleb. C'est une décision irréversible, ur zmireɣ ad uɣaleɣ ɣer deffir. Parce que lukan ur tt-xdimeɣ ara, xesreɣ lḥaǧa i uriɣ Rebbi. Kan lḥal ulac acu xesreɣ, mais lweqt-nni imir-nni, tiselbi n temẓi, acu, 18 ans, ur txemmemeḍ ara akkagi, quand même. Et dayen, c'était la balle teffeɣ, la balle teffeɣ, j'étais obligé de suivre. Mais d-iniɣ ass-agi, je ne regrette pas, mais bon, c'est pas faisable, voilà. Ur ndemmeɣ ara, mais c'est pas faisable. Amer d ass-nni d ass-a, ahat ur ttɛemmideɣ ara a mmi ad yexdem akken. Ad ten-txedmeḍ i sin, ahat amer d ass-nni. Ih, mais mbeɛd xlaṣ. Ad tesɛeddiḍ lbak, ad tṣebreḍ cwiṭ, ad truḥeḍ. D acu akk ṣṣber, ifuk ṣṣber imir-nni, kan tasfift tabaɛ tayeḍ, bdiɣ kan imir timeɣriwin, bdiɣ kecmeɣ direct la profession-agi n ccna-agi. Kecmeɣ direct, kecmeɣ sin iḍarren, donc ulac wa yi-d-yekksen daxel akk. Ur ttwaliɣ ara akk, dayen. Ulac akk ar deffir. Je compose, xedmeɣ isefra, des chansons, bdiɣ, dayen, wwiɣ abrid-nni, c'est terminé. Voilà. Dɣa tseǧǧleḍ l'album-inek amezwaru? 85, 86, daymen kan, 86. U l'album-inek amezwaru, ad t-naf ur yelḥi ara akken tebɣiḍ. Mačči d ayen i turǧiḍ deg-s i k-d-yefka. Acemma winna xedmeɣ-t, ceggɛeɣ-t ar Fransa, sɛiɣ un cousin yewwi-t. Mbeɛd ur d-yeffiɣ ara, iɛeṭṭel akk. Yessufeɣ-it-id yiwen di Tiaret. Twalaḍ. Di Tiaret, Africa Édition isem-is, netta yesɛa di Fransa, Disco Laser, l'économie, yesɛa une petite édition dinna di Tiaret. Yessufeɣ-it-id ar dinna. Mbeɛd, leḥḥuɣ yiwwas akka di Alger kan, mi walaɣ yiwen di la vitrine, isers-d snat akka dinna. Yewwi-t-id neɣ wwin-as-t-id, nniɣ-as, tesɛiḍ Ḥasan Ḥris? Ixdem-iyi-d akka, inek d keččini. Imar, c'est la cassette, cassette, ulac CD. D tacassette i tesserseḍ la photo-inek, tteswira-inek. Tamezwarut. Inek d keččini, nniɣ-as xaṭi d gma, setḥaɣ s-iniɣ d nekk. Wellah ar akka i nniɣ-as mačči d nekk. Uɣeɣ-tent-id di snat, uɣaleɣ ɣer tmurt, imi ferḥeɣ imi twalaɣ, mais c'est une cassette qui n'a pas vraiment fonctionné, ur telḥa ara aṭas. Ɛawdeɣ-as d'ailleurs, quelques années après, ɛawdeɣ-as en 94. Après, xedmeɣ-d un autre album, ur d-xdimeɣ ara la photo. Ur tefcileḍ ara, xas akkenni. Ur tefcileḍ ara, ur tefcileḍ ara. Tenniḍ-as ad kemmleɣ ɣer zdat. Sɛiɣ, ḥemmlen-iyi kra di taddart-iw, d imeddukal-iw akk qqareɣ di lycée, ur Rebbi igalhum, imir. Umnen yes-k. Umnen yes-i. Umnen yes-i, llan wid xeddmeɣ timeɣriwin de mariage imiren aṭas. Donc, d wagi kan i bɣiɣ imir-nni. Ur ẓriɣ ara belli par la suite, c'est le travail. Le travail, finalement, i d-yettawin ayen-at, j'ai des conseillers qui disent, il faut travailler, il faut travailler. Voilà, lɣaci, ḥemmleɣ ad sleɣ. J'écoute beaucoup. Selleɣ i Imaṣriyen, selleɣ i Iṛumyen, selleɣ la chanson, ay d-selleɣ i la musique, selleɣ. D tidet. Ur tesɛi ara tilisa, ur tesɛi ara tilisa, lmusiqa. Ccaɛbi, selleɣ akk taqbaylit, selleɣ-asen akk. Donc, les notes-nni, les sonorités-nni, akk, keččment deg uqerruy-iw, avec l'âge, avec le temps, j'ai acquis une expérience. Tkecmeḍ di lfen, dayen. Dayen, daxel, dedans. Tkecmeḍ, parce que teṭṭfeḍ une décision, teǧǧiḍ leqraya-k, teǧǧiḍ le bac, tɛemmdeḍ zeɛfen imawlan-ik fell-ak et tout. Ṣafi, ilaq kan ad tkemmleḍ ar zdat. Absolument, j'avais pas le choix. Ilaq ad tesbeggneḍ iman-ik. Akka. Ah oui, la concurrence imir-nni tǧehdit akk. Yerna tǧehdit akk imir-nni. D tidet. Imir-nni d ismawen akk, d itran akk, yeččur igenni. D itran akk, ulac akk win, les chanteurs akk ttwassnen. Donc, bac ad d-tawiḍ amkan-ik dinna, ilaq ad d-tawiḍ lḥaǧa tebɣa aqerru-k d acu-tt. Ya deg umeslay, ya di le sujet-nni, neɣ di la voix-nni, neɣ di kullec. Tebɣa aqerru-k, enfin, ur ẓriɣ ara ma d nekk i tt-id-yufan, neɣ d Rebbi i tt-id-iceggɛen, neɣ tufa-yi-d nettat. Deg idammen, deg idammen. Ur ẓriɣ ara, c'est dans le sang, je sais qu'il y a, llan idammen-agi daxel, mais au bas de la matière, ɛejneɣ, ttṣubbeɣ-tt-id à ma manière, neɣ amek i tt-id-yessewwen akken bɣiɣ. Akken tebɣiḍ. Voilà. Dɣa dinna, umbeɛd kan la cassette-nni tamezwarut, textareḍ i wakken di les albums-inek neɣ di tkasiḍin akk i d-yernan, ulac tteswira-inek. Naqal. Dinna, la deuxième, ur xdimeɣ ara tteswira, tinna ur d-xdimeɣ ara tteswira, xedmeɣ-tt kan ar zzher amcum, xedmeɣ-tt, wwiɣ-tt-id deg studio, tfuk. Une semaine après, ceggɛen-iyi-d l'ordre d'appel, ad ruḥeɣ ad sɛeddiɣ l'armée. Donc, ur zmireɣ ad d-iniɣ ala. C'est normal. Nekk ferḥeɣ, ttmuquleɣ amek ad tt-id-ssufɣeɣ, amek fkiɣ-tt à la chaîne 2, fkiɣ-asen-tt, la chaîne radio tis snat, nniɣ-as, axawen fkiɣ un album, ḍebbret aqerru-nwen, ddmeɣ takabatt-inu, ruḥeɣ ad sɛeddiɣ l'armée. Nettat imir-nni qqaren-ak ula d agellid s leṣlaḥ. Mi lliɣ akk di lɛesker, nettat tetturni di la radio, ssnen-iyi akk medden. Voilà. Deg umarci ulac takasiṭ-agi, di la radio i ttɛedday, ulac-itt. Imaren, imir-nni ufiɣ di éditeur-nni din akk fell-i, tebɣa ad ẓer. Voilà. Mliḥ, mliḥ, mliḥ la cassette. Allah ibarek. S tin i xedmeɣ isem nekkini d'ailleurs, tinna. S tin i k-ḥemmlen medden. Tinna, la photo ulac. Ad dduɣ daxel uṭaksi, ad heddren lɣaci fell-i, ur ẓrin belli d nelliɣ. Di lqahwa, daxel lkar, ttran akk lkaṣiṭ. Akka, akka. Acu heddren fell-i, nekk ad ẓreɣ ma. Yelha wakken-nni? Yelha, d'un côté, ad ẓreɣ ce que les gens pensent. Bien sûr, yelha. Mais par la suite, l'éditeur yeqqar ilaq les photos, ilaq les posters, ilaq, donc, da neɣli di lleɛb-nni, les photos, tellement la photo, tlaq, tura, le marketing, ilaq, D tidet. Imi ur ttxemmimeɣ ara kan, ttxemmimeɣ kan ad issinen isem-iw, ad ssneɣ d acu d-qqareɣ, et puis le reste, Ad tessufɣeḍ iḥulfan-inek s imeslayen zeddigen. Mais par la suite, ilaq, finalement, ilaq les jaquettes, ilaq les clips, ilaq wayen. D tagi la profession, voilà. D tagi, bien sûr. Ad nruḥ ar tezlit nniḍen daɣen, nniɣ textareḍ Ḥasan Aḥras, Tabrat n wul. Ula d tagi d tizlit, d tamacahut, d tamsirt, d imeslayen qessiḥit, ḥninit, anaf kulci, aṭas iḥulfan i yedduklen deg-s. C'est une vérité, tout simplement. D tidet, taɣect-nni d tidet. Ma tesliḍ i taɣect-nni, ad tḥulfuḍ belli ur tt-xdimeɣ ara bac ad tt-xedmeɣ kan. Mačči d imeslayen kan i d-wwiɣ. Ad tḥulfuḍ belli ad d-ḥkuɣ lḥaǧa, ad d-ḥkuɣ tadyant. Di Tebrat n wul, d'ailleurs, mačči ɣur-i, parmi les chansons i ḥemmlen akk, la yettdumandin lɣaci, d tagi Tabrat n wul-agi, parce que akka tesɛa azal-is quand même, tesɛa, Teǧhed, teǧhed, yeǧhed umeslay i txedmeḍ deg-s, yak d iḥulfan ahat si tecniḍ, dɣa Tabrat n wul, seg wul ɣer wulawen-nwen merra, s ṣṣut n Ḥasan Aḥras di Tirga Ufennan. Leɛmer-is yekfan, yegzem layas dayenni, ur d as-d-qqimen wussan, akken d gma d imenni. Nnan-as dayen ibeddel zzman, ad nekkes i wul ccḥani, uqbel ad yegg iẓuran, d yisegmi d asmekti. Yal wa d aya d as-yuran, yal wa amek i s-gan wussan, asɣar n tmes imerɣan, ula yetsemmen-deg tayri. Yal wa d aya d as-yuran, yal wa amek i s-gan wussan, isɣar n tmes itekfen, ula yetsemmen-deg tayri. Ini-as tizlit-agi di lxaṭer-im, ini-as ad tɛeqleḍ deg-s tayri-m, ini-as ad tafeḍ deg-s ccwami-m, ini-as ya tabrat n wul, ini-as ya tabrat n wul. Nnan-as tidet tezha, ikkes-as mkul d axemmem, ma iḥuder-itt zzman teḍsa, yewweḍ wul i yessaram. Ini-as ur ksaneɣ ara, imi yugi ad yessusem, ma sufella lǧerḥ iḥla, daxel la yesgar ssem. Ma tayri-m tecba ccetwa, ɣef wul s wegris tessa, deg-s ur tesbik ara, fell-as d teṣmayem. Ma tayri-m tecba ccetwa, ɣef wul s wegris tessa, deg-s ur tesbik ara, fell-as d teṣmayem. Ini-as anda akken lḥaǧa tkeffu, ini-as tayeḍ din i d-tettnulfu, ini-as lǧerḥ itbeɛ-it ḥellu, ini-as ya tabrat n wul, ini-as ya tabrat n wul. Ini-as lemmer ad tt-teẓreḍ, ad twaliḍ deg-s ay walaɣ, mennaɣ yiwwas ad tjerrbeḍ deg iseggasen i d-sɛeddaɣ. Gar wass d yiḍ ad tɛerqeḍ, am akken deg-sen ɛerqeɣ, laxert n tayri ad tt-teẓreḍ, ad teẓreḍ ansi d-uɣaleɣ. Iman-im deg-s ad tkerheḍ, lemmer-im ur tettmuquleḍ, ayen f i tedliḍ tessneḍ, am akka i d-ggriɣ semmḍeɣ. Iman-im deg-s ad tkerheḍ, lemmer-im ur tettmuquleḍ, ayen f i tedliḍ tessneḍ, am akka i d-ggriɣ semmḍeɣ. Ini-as tizlit-agi umi tḥesseḍ, ini-as seg wul-nni tessewweḍ, ini-as mačči akken ad d-ḥnineḍ, ini-as d tabrat n wul. Ini-as lehdur-agi umi tḥesseḍ, ini-as seg wul-nni teskenfeḍ, ini-as mačči akken ay tḥemmleḍ, ini-as ya tabrat n wul. Azal, tadwilt-nneɣ tettkemmil akked yitri n ccna n teqbaylit, akken i d-nniɣ d ṣṣut i neɛceq merra, i nḥemmel mi ara nsel i tezlatin-is. Nḥemmel daɣen ahat Ḥasan Aḥris, akken i d-nniɣ, gar ifennanen yuɛer akk ad nefren gar tezlatin-inek. Ugar n 40 iseggasen di ccna. Ḥasan Aḥris, tayri mi ara tt-nettɛici, Akked mi ara necnu fell-as kif kif neɣ ala? Kif kif ara. Ma tettɛiceḍ ara tecnuḍ fell-as. Ɛic-itt kan susem. Asmi ara k-truḥ cennu fell-as imir-nni. Ma truḥ tayri cennu fell-as. Wala ɣer tayri ma. Ad yemxalaf daɣen. Qul kan tuɣac tizlatin akk tayri, tizlatin akk lefraq, yakk. D tidet. Ččurent d imeṭṭawen. Ala ineẓman, ala imeṭṭawen, ala ur d-teffiɣ ara ki yiwen ixdem chanson. Akka, da xas xedmet ur tettaǧǧab ara i medden. Parce que tayri ɛac-itt, telli ɛac-itt, tedder-itt. Tesɣenniḍ wala amek ad tecnuḍ. Mi ma yili ula ḥedd-itt, kis-nni yiwwas yiwen, neɣ asmi tella ɛaceɣ, asmi truḥ cennuḍ. Ih, donc, voilà. Non, yani mačči ala nekkni, di tutlayin. D tidet, merra. Ih, muqel, tutlayin akk iḥemmel akk medden di tuɣac n tezlatin n tayri, d tid iheddren ɣef beṭṭu, ɣef lefraq, ɣef lmeɛda, ɣef et cetera. Donc, wala ɣer une chanson rare, yani. Yakk, yakk. Ulac i yecban tayri. Bien sûr. D tayri akk i yesdukulen imdanen, i yesdukulen, i yessawalen normalement ɣer wayen yelhan. Ulac tayri, ulac ddunit. D tidet. Lekdeb, ulac tayri, ulac ddunit. Ah, lmikru-ik kan. Ulac tayri, ur telli ara ddunit, xas tella, ur bnint ara. D tidet. Ur tezmireḍ ara amek ara tɛiceḍ mebla tayri, tayri. Ma d-tini tayri, tayri n tmeṭṭut, tayri n warraw-ik, tayri n yemma-k, tayri n baba-k, tayri n watmaten-ik, tagi akk tayri, wagi akk d ḥemmel. Ddunit. Bien sûr, bien sûr. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dɣa tecniḍ diɣ tayri s wudem nniḍen, seḍsi-tt, sferḥ-itt, kkes-as axemmem. Esprit sportif dinna. Esprit sportif dinna. Tecniḍ s wudem nniḍen. Akka tefkiḍ-as udem nniḍen. Xaṭer tura amek, tura akka tenniḍ-d awal tura tayri, ulac tayri. Ma tḥemmleḍ amdan, ur ttḥemmil ara iman-ik, ḥemmel-it i yiman-is. D tidet. Ma tḥemmleḍ iman-ik, tu es égoïste, ça veut dire d iman-ik i tḥemmleḍ, mačči d... D tidet. Tḥemmleḍ yiwen yella yid-k neɣ ula ḥedd, tḥemmel-it s assirem quand même, assirem ayen yelhan, assirem d rrbeḥ, assirem d, wala ɣer, xaṭer ma d agella, le sens contraire, winna tḥemmleḍ iman-ik i tḥemmleḍ, tḥemmleḍ ara. Voilà. D tidet. Umbeɛd, syin akkin, mi d-yeffeɣ l'album-nni amezwaru, teffɣeḍ di l'armée dayen, yuɣal, tuɣaleḍ, tufiḍ-d yelḥa yisem-ik, ḥemmlen-k medden, d ayen i k-yefkan ahat tabɣest neɣ lkuraj i wakken ad tkemmleḍ ar zdat. Déjà l'album-agi 91 i d-yeffeɣ, ffɣeɣ-d si l'armée 91, akken d-neffeɣ di sin. Ffɣeɣ-d si l'armée, netta yeffeɣ-d si texzant. Dɣa imir-nni i yexdem Lwennas le fameux Atlas, tesɛa di l'Atlas, yessawel-iyi-d Nna Ḥemma. Imir-nni, c'était d l'album-nni kan i ttɣenniɣ. Sebɛa tuɣac i yellan deg-s, mi tfukkeɣ kan ad L'Atlas, d tazeɣwa, d tazeqqa tamezwarut i txedmeḍ, akka i yellan waṭas n lɣaci txedmeḍ, neɣ ala? Xedmeɣ uqbel, ala. Txedmeḍ uqbel. Xedmeɣ uqbel, xedmeɣ uqbel, ala. Xedmeɣ uqbel Tizi Uzzu, xedmeɣ Bgayet, xedmeɣ Bouira, xedmeɣ aṭas. Mais tinna, yani, c'est d tazeqqa tamezwarut anda, devant 3500 personnes pendant 9 jours. 9 ayyam, 3500 medden. Parce que imir-nni ttruḥun-d lɣaci ɣer Lwennas Meɛṭub, mačči ar ɣur-. 9 ayyam, akken i ten-tecnam, chaque jour pour jour. Chaque jour, chaque jour, plutôt chaque soir, di Remḍan. Daɣen ma tecnuḍ yiwen akka, Meɛṭub Lwennas fell-as yeɛfu Rebbi, ahat yelha, yuɛer. Mačči yelha kan, yuɛer mliḥ, parce que ulac isem-iw di l'affiche, netta kan i yellan. Safi, d lɣaci ur ẓran ara belli ad iliɣ. Armi ad yali l'animateur, ad yini, acimi uqbel ad wen-sɛeddiɣ, ad wen-sɛeddiɣ yiwen, isem-is akkagi, wayen. Le premier jour, bien sûr, devant Lwennas, Lwennas imir-nni i d-yeffeɣ si sbiṭar, lɣaci akk ɣilen yemmut. D tidet. Imir i d-yeffeɣ si sbiṭar, 91, mazal-it yesḥuḍur, mazal-it s les béquilles, mazal-it, donc, lɣaci fuden ṣṣut-is. Berra si d-ruḥen, ruḥen akken i si ruḥen seg Uqbu, ruḥen si Burǧ Buɛririǧ, lmikru-inek kan, alamma d l'Atlas, bac ad t-walin, umbeɛd ad d-afen yiwen nniḍen dinna, ur t-ssinen ara. Yewɛer ciṭuḥ. Mais le premier jour, cwiya, deuxième jour, ɛeǧbeɣ-asen. Ɛeǧbeɣ-asen quand même. Mačči yakk. D tizlatin-inek i tizlatin-iw kan, i ttɣenniɣ, tizlatin, d tidak-nni-inu kan. Mbeɛd, deux, trois jours après, voilà, rekbeɣ imir ula d nekkini di teflukt-nni, ufiɣ-d iman-iw yid-sen, c'est le pas géant de ma carrière, c'est formidable, winna, parce que ma tréussiḍ taqsiṭ am tinna, ça veut dire c'est bon. D zzher i tesɛiḍ dinna, Ḥasan Aḥras. Oui, zzher, meɛni zzher, d'accord, nekk asmi s-nniɣ, ad t-yerḥem Rebbi, ɣer i tewwiḍ, nekk parce que yeɛǧeb-iyi wacu txeddmeḍ. Mačči nekk i yellan lweqt-nni, ssnen-t akk medden, am akken i t-ssneɣ imir. Ameɛna kečč yextar-ik gar wannect-in. Aṭas, mačči ur bɣan ara, mais aṭas i ihedder, amek, nnas, yani, ayɣer d netta? Yenna-k yeɛǧeb-iyi wacu txeddmeḍ, tout simplement. Akka. Ini-k, ce que tu fais, iɛǧeb-iyi mliḥ, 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 tu mérites. U iḥemmel akk tizlatin-ik, yak, iḥemmel, iḥemmel, iḥemmel la chanson. Isemḥ-as, isemḥ-as, tini iḥemmel-itt mliḥ. Isemḥ-as akk les chanteurs, aṭas umi isemḥ-as. Mi tizlit-nni xas tagi, ini-k, tekkseḍ-itt-id daxel n mux-iw, i ddin, asmi s tagi tamezwarut. Ini-k sɛiɣ le sujet-agi, acḥal-agi, j'arrive pas amek ad d-iffeɣ, ini-k. Tecniḍ-t-id keččini? Cniɣ-t-id, la, ara k-id-iniɣ, ini-k tagi tekkseḍ-tt daxel n mux-iw, tagi, sɛiɣ forme. 94 akken, ya. Iḥemmel, mačči iḥemmel aṭas les chanteurs i iḥemmel, isemḥ-as-asen. Xas c'est des jeunes, xas d ijdiden akka, mi isemḥ-as, yessen ad isemḥ-as. Donc, ma yeffeɣ ɣur-k le jeu, y a pas de problème, ur ttugad ara. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, mbeɛd ad d-nmeslay ugar fell-as. Ad nruḥ ar yiwen ṣṣut nniḍen i yextar Ḥasan Aḥras i wakken ad yili dagi yid-neɣ di Tirga Ufennan. D yiwen ṣṣut gar waṭas n leṣwat imi yefka afud i iɛawen Ḥasan Aḥras. Tagi d tafennant-nneɣ neɣ d tanaẓurt-nneɣ, ula d nettat ṣṣut-is igerrez, nḥemmel-itt s waṭas n tezlatin-ines, daɣen i tcennu sur scène, ama d tid n Newwara, ama d waṭas nniḍen. Ass-agi terza-d ar ɣur-neɣ s tezlatin-ines ara wen-tecnu. Dɣa tizlit tamezwarut, Mi teffɣeḍ, medleɣ tawwurt, di lxaṭer-nwen merra, qqimet yid-neɣ, mazal Tirga Ufennan tettkemmil yid-wen. Mi teffɣeḍ medleɣ tawwurt, abrid-ik yehwan-aɣ-id, ayen akk nesɛedda ttut, yal ass mmektaɣ-d asmeḍli-k, yeɣli ujeǧǧig n tefsut, yeṭṭef-aɣ ṭṭlam tameddit, ccfayat cudd ɣer tatut, ccedda tebɛet talwit, yeɣli ujeǧǧig n tefsut, yeṭṭef-aɣ ṭṭlam tameddit, ccfayat cudd ɣer tatut, ccedda tebɛet talwit. Ɛasseɣ-k ur d-tezgiḍ ara, fell-ak i tedyaq tayri-w, asmi k-urzeɣ s tmara, giɣ-ak amkan deg wul-iw, ass-a kulci iban yekfa, rriɣ lḥedd i usirem-iw, mi nejbed ɣas d isufaɣ, akken ad tas deg-i tmess-iw, xas akken kra din yerɣa, yasmi ɛemmdeɣ i cciḍ-iw, lmektub yid-neɣ yefra, kečč ɣur-k yeǧǧi wul-iw, mi teffɣeḍ medleɣ tawwurt, abrid-ik yehwan-aɣ-id. Fiḥel tuzzma d ccḥani, fiḥel asḥissef d nndama, ayen iɛeddan d ayenni, xas yeǧǧa-yaɣ-d ccama. Rriɣ ẓẓerb i tmuɣli, ɣur-k ur d-ttezziɣ ara, ad kkseɣ yir tannumi, fell-ak ur ttnadiɣ ara, kečč ur ttnadi fell-i, tadyant-nneɣ tban tekfa, semmḥeɣ-ak, kečč semmeḥ-iyi, ma ur nemsefham ara, mi teffɣeḍ medleɣ tawwurt, abrid-ik yehwan-aɣ-id. Rjiɣ aṭas i ṣebreɣ, deg wussan ad d-tban tifrat, deg imenni-w deg-s ḍemɛeɣ, di ṭṭlam-iw ad d-tban tafat, mačči d ayen ara kemmleɣ, d acu yesxerben lewqat, gar sin iberdan ḥeṣleɣ, lebɣi-k i yebɣa yufa-t, ayen yakk deg-k ḥemmleɣ, buṭṭun-ɣ kra din yenɣa-t, mačči d ayen ara d-ḥebseɣ, ddiɣ akken ddan lewqat, mi teffɣeḍ medleɣ tawwurt, abrid-ik yehwan-aɣ-id, ayen akk nesɛedda ttut, yal ass mmektaɣ-d asmeḍli-k, yeɣli ujeǧǧig n tefsut, yeṭṭef-aɣ ṭṭlam tameddit, ccfayat cudd ɣer tatut, ccedda tebɛet talwit, yeɣli ujeǧǧig n tefsut, yeṭṭef-aɣ ṭṭlam tameddit, ccfayat cudd ɣer tatut, Ccedda tebɛi-tt telwit, ccedda tebɛi-tt telwit, ccedda tebɛi-tt telwit. Tanemmirt tameqqrant, Naɛima Remḍani, ɣef tezlit-agi-nni, mi teffɣeḍ medleɣ tawwurt, d tizlit daɣen ula d kemmini teččur d iḥulfan. Tɣennaḍ-tt-id seg wul ɣer wul, azul fell-am. Anṣuf yis-m ɣer Tirga Ufennan. Azul fell-am, a Suhila, azul akk i wid yellan dagi di lplaṭu, azul i Ccix Ḥasan Aḥris, yakk d wid i ɣ-d-yettwalin akka lawan-agi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Naɛima. Dɣa, Naɛima, tuɣem tannumi, bla ccek tettwalim-tt-id deg waṭas n ledwar, ama s teqbaylit, ama s tutlayt n taɛrabt. Textar abrid nniḍen, abrid n ccna. Naɛima, d ccna ula d kemm i kem-yextaren, neɣ d kemm i yextaren ccna? Acu ara m-iniɣ a Suhila, nekkini deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ d ccna i ḥemmleɣ ɣef lsinima déjà. Deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, cfiɣ-d ad ṭṭfeɣ timceḍt, ad ttxezzareɣ iman-iw ar lemri, ad ttɣenniɣ, ttmenniɣ akka ad d-yas wass ad ɣenniɣ, mi akka lawan-nni yewɛer ciṭuḥ. Akken yewɛer déjà argaz, yewɛer-as i wakken ad iɣenni. Alors la tameṭṭut. Safi, qqimeɣ akkenni, toujours sɛiɣ l'espoir belli ad d-yas wass ad ɣenniɣ. Nniɣ-as, ma yehwa-yas yiwen wass ad ɣenniɣ, ad mmteɣ azekka. Ccfaɛ s teɣzi leɛmer-is. C'était un espoir, c'était un rêve. Targit. Wellah, targit, exactement. Ass-a, lḥemdullah, targit teffeɣ ɣer tafat. Labeɛda mi d-tufiḍ ɣer tama-m yiwen n ccix akka d-tenniḍ Ḥasan Aḥras, yebded ɣer tama-m, d yiwen n ṣṣut, Ḥasan, twalaḍ deg-s d akken ad d-ternu amaynut i ccna n teqbaylit? Ilaq ad d-ternu awal, tennam-t-id, tennam ad ɣenniɣ neɣ ad mmteɣ, alors. Ɣenni kan. Non, d yiwen n ṣṣut, yerna-d yiwen n ṣṣut i d-yernan. Bon, akken rrbeḥ a tafat. Rrbeḥ a tafat, tafat. Nekkini asmi d-ruḥ ar ɣur-i bac ɣef tuɣac-agi irkelli, nniɣ-as 50%, nekkini am d-rnuɣ 50%. Allah ibarek, d zzher i tesɛa ula d nettat. Awi-d ṣṣut-im, ṣṣut-i d ṣṣeḥ, xaṭer, attention. D tidet. Ṣṣut akked lebɣi. D ṣṣut akked lebɣi. Wala belli tebɣa ad tecnu. Tesɛa les qualités, tebɣa ad tecnu, yeḥṣel-as, akken qqaren. Dɣa keččini tessufɣeḍ-d ayen akka. Voilà, la nṣan-as ula yeshel. Wala belli, c'est vrai, ma ad d-ittruḥu yiwen si Alger alamma Tizi Ouzou chaque jour, bac ad yeqqim ad nexdem les répétitions, ad as-d-ɣreɣ asefru, ad as-xedmeɣ la musique. C'est énorme. Le sacrifice, ma tuɣ yiwen, il se donne de la peine, yeɛteb, ɛteb yid-s-wen, awer ttagad. Ɛteb yid-s, bedd yid-s, ɛteb yid-s. Voilà, xaṭer d wagi mi teqqar a Silina, d aḥemmel. Ma tfaqeḍ yiwen iḥemmel lḥaǧa, ɛawen-it bac ad tt-yekseb. Ayɣer ala? Ayɣer ala, voilà. Ɣef wayen i textareḍ ad s-tefkeḍ, yeɛni, gar tezlatin ahat i teskerseḍ, neɣ ad s-txedmeḍ beddemma i nettat? Presque tura nettat ay ɣer da. Tebɣa ad tɣenni kan akka, nekk bɣiɣ ad ɣenniɣ des chansons classiques, ur bɣiɣ ara lfolklore, neɣ. D tidet. D'abord, ur ssineɣ ara ad xedmeɣ tuɣac, ur ssineɣ ara, mačči ur ssineɣ ara ad xedmeɣ tidak. Mačči, je suis pas contre. Kul ccna akk yelha. Yelha. Mais kul yiwen d acu umi yettḥulfu. Asmi walaɣ d acu tebɣa ad tecnu, ad neqqim ad nettqeṣṣir, ay d-ḥekkuɣ akken ssneɣ amek i tt-steqsayeɣ daɣen, bac ad ẓreɣ d acu tebɣa. Ma d ṣṣeḥ d ayen i tebɣa neɣ ala. Ttpuẓiɣ-as akka, ḥerceɣ ciṭuḥ, ttkellixeɣ-tt akka, ttpijiɣ-tt akka mliḥ, nekk ad ketbeɣ, ma d-ini kan awal, ẓriɣ d acu tebɣa à peu près. Wala, des fois, nettat ak-tini bɣiɣ un sujet ɣef wagi. Un sujet-agi, bɣiɣ ad, donc, ẓriɣ à peu près lmul d acu tebɣa, d acu yellan. Daɣen, ça nous a pris, neqqim waqila 4 snin neɣ 5 snin akken, le travail. Depuis 2016. 2016 akken, neqqim quand même, neqqim-as-d bien. Pour l'instant, atan c'est bon, yewjed, lɣaci slan-as, aṭas i s-yeslan. Dɣa tizlit-agi mi d-nesla di l'album-inem, Naɛima, akka. Exactement. Ara d-yeffɣen, tella di l'album, l'album-agi, inchallah, la semaine-agi ara d-yeffeɣ. D ayen yewjed, mazal kan ad yeffeɣ. Inchallah. Dɣa Naɛima, di lawan-agi i nella tura, yuɛer ad naf akka leṣwat neɣ n tura i yettextirin ṣṣenf-agi n ccna classique, neɣ akka le sentimental, neɣ ttruḥun akk ar ccna xfifen, tizlit xfifen, ar wayen ahat i ileḥḥun, la tendance. Akka, Suhila, acu am iniɣ, kul yiwen acu iḥemmel, kul yiwen acu yebɣa. Nekkini, seg wasmi meẓẓiyeɣ, ḥemmleɣ akkagi les chansons-agi uḥulfu. C'est des chansons à texte, ur nettmettat ara i lebda. En même temps, daxel-is tella une histoire quand même. Mačči ad Tettakeḍ ula d kemm lqima i wawal, i umeslay. Exactement. Nekkini ur bɣiɣ ara ad cnuɣ bac ad cnuɣ. Bɣiɣ ad cnuɣ parce que min akken yesɛan timmist yebɣa ad tt-id-yesfi, akken i teḍra nekkini. Akken i teḍra. Voilà, ça fait chaque chanson, c'est une histoire, yerna tesɛa aḥulfu-ines. D tidet. Voilà. Ad nuɣal ar Ḥasan Aḥras, akka, syin akkin mi txedmeḍ l'Atlas akk d unaẓur-nneɣ Meɛtub Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, d ayen i k-yernan daɣen tabɣest nniḍen i wakken ad tkemmleḍ. Uma imaren nezmer ad d-nini les années d'or n Ḥasan Aḥras, yal, ahat nezmer ad d-nini ur tettɛeṭṭileḍ ara ɣef lpublik-inek, tessufuɣeḍ-asen, tettakeḍ-asen-d ajdid. Kul aseggas, kul aseggas ad d-ssufɣeɣ ajdid, imir-nni tuɣal-iyi laṣel-agi mi d-qqareɣ akkenni, uɣaleɣ xeddmeɣ-tt weḥd-i, une fois par année. Xeddmeɣ-tt weḥd setta iberdan neɣ sebɛa iberdan. Tuɣal-iyi am akken, tellement le public, l'Atlas, c'est un public quand même yelha, la majorité, c'est des étudiants, irkelli. Ula d nekk ḥḍreɣ-ak dinna. Laṣel Atlas, le fameux Atlas, mliḥ, laṣel, meqqret, ma tecɛer akken d lɣaci. D tidet. Voilà. Cennun yid-k. Cennun irkelli, cennun akk. Ad d-tebduḍ, cfiɣ ad d-tebduḍ taɣect, ad tt-nkemmel. Wallah, ma ttkemmileɣ des fois, nitni, c'est ça, d wagi mi d-qqareɣ, parce que le message yewweḍ. D tidet. Tabrat i nceggeɛ akken tewweḍ ar ɣur-sen. Xaṭer teffeɣ-d seg wul, ilaq kan ad tawḍeḍ. Voilà, tewweḍ, donc d win i d ṣṣeḥ. Ma tewweḍ lɣaci s waṭas, ḥemmlen, ssnen akk tuɣac-ik, ḥefḍen akk tuɣac-ik. Ama tuɣac yesɛan tura qrib 38 ans, 40 ans, mazal lɣaci ad tt-id-demandin akka ar ass-agi. D tidet. U mazal ḥefḍent-tt, bien sûr, ilmeẓyen deg wass-agi ttɣennint-tt. Ttɣenniɣ i baba-tsen akked yemma-tsen, ass-agi d arraw-nsen ay semḥ-asen. Lǧil yettagi-t-id i lǧil. D wagi, quand ma yili mazal akken ad tafeḍ yiwen 20 ans, tura ass-agi 25, 18 ans, yessen tuɣac n Ḥasan Aḥras, pour moi, qqareɣ c'est bien. C'est, voilà ce que je voulais. Tagi bɣiɣ akken. Bien sûr, k-yessefreḥ mliḥ. Am d-nniɣ tagi, la satisfaction morale. Ur tettmettat ara tagi, teqqim. D tidet. Ḥaca ilmeẓyen a Suhila, même arrac imecṭaḥ, 10 snin, 12 sna, ttɣennin akk la chanson-ines. Ur ttwalin akk iman-nsen di Ḥasan Aḥras. Voilà, c'est bien, c'est tout simplement. Akken i telliḍ kečč tettwaliḍ widak i k-yezwaren, tura tuɣaleḍ ass-a d kečč i ttwalin medden ixulaf iman-nsen deg-k. Exactement, exact. Akka i ilaq ad tili, akka i ilaq ad tili. Mais lxedma ilaq bnadem ad yeɛdeb ciṭuḥ. Telliḍ, Meɛtub Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, yettawi-k yid-s. Yella wass anda i t-id-tɛerḍeḍ keččini ar uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer? C'était le 8 mars, ɛerḍeɣ-t-id. D tameɣra n tlawin, le 8 mars, ččuren d tilawin i yellan daxel. C'est normal. Ɛerḍeɣ-t-id netta d tmeṭṭut-is, iruḥen weḥd-s quand même. Yerna ur d-iɛedda ara netta i yettɛeddayen les musiciens, les artistes. Mačči di la scène. Iɛedda-d le public bac ad t-id-walin akk. Lweqt tiɣratin iman-nni. Icerreg-d laṣel akken d 3, 4 minutes. Ur umint ara. Bien sûr. Hada d tin i d tarzeft yelhan i s-txedmeḍ ass-nni, akked waṭas n tezlatin. Netta daɣen, netta, iga-ak leqder aṭas. Iga leqder, meɛna daɣen, j'ai pris un risque. Xaṭer ma ad iɛeddi Meɛtub gar uglaf tlawin, imi ad d-yeqqim ara, netta i yeqqaren awen sḥiḥ ẓerẓur. Iɛedda-d imir-nni, tesɣaray-as tirkli, ma as-kemmel kan akken, acu s-anda, fait pas la peine akk ad teqqimeḍ akk, la k-iqqar, xdem-id akken, je peux pas chanter. Tekker yiwet tmeṭṭut, tefka-yas amkan-is, yeqqim dinna, armi yekfa lgala, yeqqim. Mbeɛd sxedmeɣ akken une pause n 10 dqayeq. Nniɣ-as, ad d-addiɣ zdat public, ad tbusiḍ ara akken ccil-is, ad d-addiɣ zeɛma zdat public bac ad k-id-walin. Yettaḍsa, ini-k ẓriɣ ur ad d-ruḥeɣ. Nekk ukan deg iruḥen-d ɣur-k, yeɛni ẓriɣ belli d lliɣ nekk. D tidet, d tidet. Ih, nekk ruḥen-d ar ɣur-k. Di sagesse, yesɛa l'expérience, il a. Dɣa Ḥasan Aḥras, ad nruḥ daɣen ar yiwet n tezlit s wazal-is, mazal ad neḥku aṭas, axaṭer i k-yesduklen yid-s. Ad nruḥ ar yiwet n tezlit nniḍen, nezmer ad d-nini aṭas ifennanen i yecnan fell-as, yal yiwen amek i yecna fell-as, u yal yiwen d acu d iḥulfan i t-id-isneḍqen fell-as, ɣef taddart. Taddart-iw, d tizlit daɣen s wazal-is. Ahat Ḥasan Aḥras, d acu lwelha k-yerran i wakken ad tecnuḍ ɣef taddart? D tajmilt i taddart i umkan k-id-yessekren? Bien sûr, d tajmilt déjà tamezwarut. Deg taddart-iw, yiwwas, si Larebɛa n At Yiraten. Nessawaḍ sslam d aḥmayan merra. Ad nessaweḍ akk sslam akk ṣḥab Larebɛa, Ɛadni, Tamazirt, yakk tudrin akk i d-yezzin, akk la daïra, la commune, akk nessaweḍ akk sslam. Nɛam, yiwwas, Ffɣeɣ-d akkagi, ruḥeɣ ɣer ubrid Tala. Ufiɣ nesɛa tala zik, nesɛa tala zik dinna, cekk-itt, yuli-tt akk inijel tura. Truḥ teqqur, truḥ, tɣum, ruḥen-as waman, donc ruḥen-as waman, difficilement ad nussan-agi ad nxas ad tt-xedmen. Tajmaɛt zik ad d-tkecmeḍ, ad d-tafeḍ tajmaɛt teččur, tura tajmaɛt ulac. Ur tettafeḍ yiwen. Iqerḥ-ik wul-ik. Bien sûr, lɣaci akk ruḥen, nruḥ akk. Nruḥ akk, kul yiwen akken i s-qqareɣ di tezlit-agi, yal wa d acu t-yesrewlen, yal wa d acu lebɣi swayes iruḥ, yal wa d acu yettnadi ad iruḥ, ulac wi iruḥen s lebɣi-s. Fehmeḍ? Acu, taddart-ik, taddart-ik, ẓriɣ belli dinna, asmi ara nemmet dinna, dinna ara meḍlen, ulac anda nniḍen, vraiment. Ini-as anda tettedduḍ ay aḍar, ini-as aẓar. S aẓar, dinna akk ara nuɣal. Akken i k-tekfen ara k-tettel, akken i k-tettel ara k-tekfen, plutôt. Ak yeɛfu Rebbi. Ama tettel-ik ad k-tekfen, donc taddart d nnefṣ-ik déjà tesɛiḍ, ur tjerreḍ wigad-agi yeffɣen si tudrin, xas ruḥen ar tmura nniḍen, mi taddart-ik ad teqqim taddart-ik, din i d-llint wallen-ik. Din i k-teɣli tmiṭ, din i tessneḍ, i tḥemmleḍ imawlan-ik, atmaten-ik, lǧiran-ik, et cetera. I tḥefḍeḍ taqbaylit-ik, ad d-tafeḍ mbeɛd iman-ik ẓaran di tmura nniḍen, d tidet, d tidet. Bac ad teẓḍeḍ les relations nniḍen neɣ timussniwin nniḍen akked lɣaci nniḍen, yewɛer mliḥ, mliḥ. Mi taddart ad teqqim d taddart. Voilà. D ayen i k-yeǧǧan. D ayen i yeǧǧan xedmeɣ taɣect-agi. Dɣa nruḥ ad s-d-nsel, ad tt-nehdu i yiɣriben-nneɣ, anda ma llan, di rebɛa tɣemmar n ddunit, taddart-iw s ṣṣut n Ccix Ḥasan Aḥras di Tirga Ufennan, qqimet yid-neɣ. Teǧǧa-kem taddart n ṛṛuḥ, ur yeksan ḥedd di ṛṛwaḥ-im. Tamara ur d aɣ-tcuḥ, kul wamek ibubb taɛkumt-is. Ad nruḥ asmi d aqerruḥ, yiwen ur yelli di lɣerḍ-is. Tajmaɛt teḥzen ad tettnuḥ, neǧǧa tala d waman-is. Wwiɣ abrid-iw yexla, ur yeẓri ḥedd mi ruḥeɣ. Arwaḥ yecban di trewla, deg wayen ɛzizen akk semḥeɣ. Seg wul ur kem-ǧǧiɣ ara, ay anda bɣuɣ wwḍeɣ. Ɣur-m i yi-tcudd tmara, d lebɣi, lebɣi ay ḍefreɣ. Neǧǧa-kem a taddart n ṛṛuḥ, ur yeksan ḥedd di ṛṛwaḥ-is. Aḥlil neɣ meɛdur wissen, a tin ur yeǧǧi leɛmer-iw. Xas d icerfen d usawen, deg-m ay lemdeɣ tikli. Teẓriḍ acu i d-yuɣen asmi sḥelleɣ iḍarren-iw. Ruḥeɣ ruɣ anda nniḍen, ɣef tin ɛzizen ɣef wul-iw. Neǧǧa-kem a taddart n ṛṛuḥ, ur yeksan ḥedd di ṛṛwaḥ-is. Lukan uɣaleɣ s irebbi-m, ẓriɣ ad yi-d-tessiwleḍ. Cceḥna-s yebru wul-im, ẓriɣ ass-n i tsemḥeḍ. A yemma n tejmaɛt mmi-m, tettleḍ-iyi ad tkufneḍ. Tamṭelt-iw deg wakal-im, d lebɣi-w ḥader i tekkseḍ. Neǧǧa-kem a taddart nruḥ, ur yeksan ḥedd di lɣerḍ-im. Tamara ur d aɣ-tcuḥ, ul wamek ibubb taɛkumt-im. Ad nruḥ asmi d aqerruḥ, ur yeksan ḥedd di lɣerḍ-im. Tajmaɛt teḥzen ad tettruḥ, neǧǧa tala d waman-is. Neǧǧa-kem a taddart nruḥ, ur yeksan ḥedd di rrwaḥ-is. Semmeḥ-aɣ a taddart nruḥ, ur yeksan ḥedd di rrwaḥ-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ḥasan Aḥras, ɣef tezlit-agi, Taddart-iw, akken i d-nniɣ, sslam-nneɣ d aḥmayan merra imezdaɣ n tuddar, imesdurar i ɣ-d-yettwalin lawan-agi, di yal tama, anda ma llan, anda ma bɣun ilin, di rebɛa tɣemmar n ddunit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt, Ḥasan Aḥras. Tanemmirt. Ad nuɣal ar Naɛima. Tenniḍ-d isental, xas Ḥasan Aḥras yettaru imeslayen n tezlatin-inem, ameɛna isental d kemm i ten-yettextirin. Anɛam, iha Suhila, les sujets inu nekkini. Qqareɣ-as acu bɣiɣ. Donc, ur ssineɣ ara amek ara ketbeɣ am netta, lqafiya et tout. Mais qqareɣ-as-id acu bɣiɣ, netta ixeddem-iyi-t-id exactement akken i t-bɣiɣ kan. Voilà. Tufiḍ iman-im deg imeslayen yettaru Ccix Ḥasan Aḥras. Akken i swaswa i ten-bɣiɣ, i ten-id-yexdem. Nexdem, akken i ten-yebɣa lxaṭer. Akken i ten-yebɣa lxaṭer, a Suhila. I lmusiqa neɣ aẓawan, toujours Ḥasan Aḥras. Toujours. Nexdem 11 n tuɣac, tis 12 instrumental. Un double album, akka d-nettwali. Un double album, setta setta tuɣac. Voilà. Ad naf dagi même Mǧahed Ḥamid, yeɛni d yiwet, Ḥasan Aḥras asmi yebda ccna, iruḥ iɛedda di nnuba-s. Xas tura yeḥbes, atan deg uxxam-is, nessaweḍ s azul d aḥmayan, ad yeqqim d amedya, d azamul, ad d-yeqqim merra di ccfawat n inaẓuren n ccna n teqbaylit. Dɣa n iseggasen-nni n 80, iseggasen-nni, ulac win ɛedda ara fell-as. Ma yenna-yak-d ayen yelhan, yelha. Xas kemmel amecwar-inek. Ur k-t-id-yenni ara, uɣal cwiṭ. Xas ḥbes. Xas, Ḥasan Aḥras, xas ḥbes neɣ ɛawed ciṭuḥ isurifen-inek. Asawaḍ, lmikru-inek. Mǧahed Ḥamid, quand même, d yiwen d amussnaw, d amussnaw, yessen lmusiqa, yessen ad isel. Netta yeqqar-ak, nekk d ṣṣut, iḥemmel ṣṣut yelhan, iḥemmel asmi yettɛedday akk dinna, akk dinna. Ṣṣbeḥ-d akka déjà, netta xaṭer inek nekk ur zmireɣ ara s-iniɣ i yiwen cwiya kan. As-iniɣ tessneḍ, ur tessineḍ ara. Ur tessineḍ ara. Bac asmi ara d-yuɣal, ad d-yuɣal yessen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D tidet. Nek xir tidet yesseqraḥen wala lekdeb yessefraḥen. D acu yewwin Naɛima tewwi, truḥ ɣer ɣur-s? Nekkini a Suhila, asmi meẓẓiyeɣ, d tin yettabaɛen mliḥ ṛṛadyu tis snat. Kul tameddit ttɛassaɣ melmi ara d-iɛeddi, acu sen-iqqar akk yicennayen. Mennaɣ akkagi i Ṛebbi, nniɣ-as amar ad d-yas yiwwas, zemreɣ ad ruḥeɣ ɣer ɣur-s, ad s-d-cnuɣ. Ad d-yefk ṛṛay-is. Ad d-yefk ṛṛay-is. Ya yi-d-yini tessneḍ, ya yi-d-yini ḥbes. Donc, qqimeɣ akkenni s l'espoir-nni ad d-yas wass ad t-mlaleɣ. Iba yektib ara Ṛebbi armi d asmi meqqreɣ. Iba yiwwas i la Maison de la Culture, ẓriɣ-t. Ẓriɣ-t dinna, déjà même liqal ugadeɣ-t, c'est normal. Liqal ugadeɣ-t parce que ccfawat n temẓi, amek akken akk ihedder direct. Fehmeḍ? Armi d-yusa wass i giɣ xedmeɣ l'album, nniɣ-as nekkini, xas ur ɛeddaɣ ara zik-nni l'émission-nni-ines, nniɣ-as ad ruḥeɣ ɣer ɣur-s, ad s-iniɣ sel-as, efk-iyi-d ṛṛay-ik. Iba nruḥ ar ɣur-s ilindi deg udfel. Di ccetwa. Di ccetwa. Iba ndisidi-d nruḥ ar ɣur-s di ccetwa. Wwiɣ-as l'album, yesla-yas, neɣ sel-as, efk-d ṛṛay-ik. Qqimeɣ ttergigiɣ, ass-agi aql-i ad ɛeddiɣ i nnuba. Deg uɣerbal. Iba yesla-yas armi ifuk, iruḥ-d ɣur-i, yenna-k ayen yelhan yelha. Yenna-k kemmel, yenna-k bravo, yenna-k textareḍ abrid lɛali. Iba ferḥeɣ mliḥ, ɣlin-iyi-d imeṭṭawen ass-nni, ferḥeɣ, ur umineɣ ara ad d-yas wass i d-yenna akkagi Dda Mǧahed Ḥamid, d'ailleurs, ssawaḍeɣ-as sslam, ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-is, ncallah. Ncallah, ncallah. Dɣa Ḥasan Aḥras, ṣṣut n Naɛima yelha ṣṣenf-agi n ccna i textar neɣ i s-textareḍ neɣ i s-twellheḍ i wakken ad tkemmel deg-s? D wagi i s-ilaqen. Tefkiḍ-as abrid? Ṣṣut tesɛa, ṣṣut tesɛa, ilaq ad tecnu akka. Wala, à peu près, lecɣal nniḍen akk lliɣ, tɛerḍeḍ ahat akk, les folklore, akk lliɣ, bakken si, mais di lmizan-agi i teqqlen akka, akk ẓẓayen akk ciṭuḥ, les rumbas, les boléros, les berwalin, akk lliɣ, d yir ters la voix-ines fell-as, ters. Yers, avec des belles musiques, bien, des compositions. Nekk ẓriɣ d acu s-ilaq. Parce que ma tuḍ amek yettxemmim, d acu mi yettḥulfu, yeshel ad s-txedmeḍ winna. Parce que ẓriɣ d acu i leggu yesɛa. Ẓriɣ anda yettwaqqas, ẓriɣ anda yettḥulfu, ẓriɣ, donc winna yeshel maḍi, maḍi ad s-txedmeḍ. Mais yiwen kan akka gini ur zmireḍ ara ad t-id-tawiḍ tagi, bessif tagi, armi d asmi nemyussan mliḥ arkulli, iwala à peu près d acu tebɣa, parce que yiwen bɣa ad ɣenniɣ, ɣenni. Mais tzemreḍ ara, je sais que nettat ila ceggɛen, fkan-as des chansons akka, mliḥ-itt-id d'ailleurs yiwen lweqt. Ur teččen ara, ur teččen ara, qqiment ar ɣur-s, parce que ur s-tḥulfa ara iman-is deg-sen. Ur s-tḥulfa ara, a Suhila, mačči nniɣ-am, neɣ ma bɣiɣ ara ad ɣenniɣ bac ad ɣenniɣ, bɣiɣ ad ɣenniɣ ayen ḥulfaɣ. D tidet. Donc, dɣa tizlit nniḍen i ɣ-d-textareḍ, Tikwal i k-id-smektiɣ. Tikwal i k-id-smektiɣ. Voilà. Akka, yal yiwen deg-neɣ yettmektay-d akka tikwal. Xas ur tebɣiḍ ara ad d-tafeḍ iman-im tesmaktayeḍ. Donc qqareɣ-as tikwal i k-id-smektiɣ. Ad s-d-nsel, Naɛima. Yerbeḥ. Tikwal i k-id-smektiɣ, ad wen-tt-id-nehdu merra, akken i d-nniɣ ass-a. Tadwilt-nneɣ temxalaf merra ɣef tiyaḍ, imi d tadwilt ad wen-nehdu beddemma merra i kunwi i iḥemmlen ad teslem i umeslay akked lmusiqa akked uẓawan yelhan, zeddigen. Di lxaṭer-nwen merra, tizlit n Naɛima, Tikwal i k-id-smektiɣ. Tikwal i k-id-ttmektiɣ, i k-iḥettmen d ccfayat. Asmi s lqid-ik fsiɣ, ala ayen iɛeddan ifat. Takumt-iw s-nni s-briɣ, aṭas i bubbent tuyat. Tayiḍ ula d nekk ɛyiɣ, yal wa fi inuda yufa-d. Ur ttsamaḥeɣ i twenza, ur d-iyi-nezgil ara. Ass-a ma ḥkiɣ d lmeḥna, yessawel yeqqden tasa. Rjiɣ ad ffɣent tirga, ziɣ nnant tirga mxalfa. Seg meṭṭi ɣezraw yekkaw, talwit abrid-is yexla. Tikwal i k-id-ttmektiɣ, i k-iḥettmen d ccfayat. Ɣileɣ tfehmeḍ, teẓriḍ d acu yersen di kečč d nnefṣ-iw. Ur k-ǧǧiɣ mi yi-teǧǧiḍ, terriḍ lḥedd-iw s irmi. Ɛyiɣ akken deg-i teɛyiḍ, mi k-zwiɣ seg jufar-iw. Tikwal i k-id-ttmektiɣ, i k-iḥettmen d ccfaya. Mliɣ lǧerḥ-iw ass-a, nniɣ i zzman dawi. Ttruɣ sseḥḍareɣ itran, yal iḍ ay d-yesmekti. Ccbaḥa n temẓi-w yefnan, mi nwiɣ teǧǧuǧǧeg tayri. Ad t-id-leqḍeɣ d iceqfan, ya asirem-i tḥuza truẓi. Tikwal i k-id-ttmektiɣ, i k-iḥettmen d ccfaya. Asmi s lqid-ik fsiɣ, ala ayen iɛeddan ifat. Taɛkumt-iw s nisbriɣ, aṭas i bubbent tuyat. Teɛyiḍ ula d nekk ɛyiɣ, yal wa fi inuda yufa. Yal wa fi inuda yufa. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a Naɛima, f tezlit-agi daɣen igerrzen aṭas, aṭas. Imeslayen d lmusiqa n Ccix Ḥasan Aḥras, ṣṣut n Naɛima. Ḥasan Aḥras, ma nuɣal à l'inspiration, tizlatin-inek. Imi nezmer ad d-nini ayen tecniḍ, tecniḍ mara ahat d tamacahut n tayri, tḥekkuḍ ugar n 40 iseggasen ayagi-ni, yal aseggas tettkemmileḍ-as. Akka? L'inspiration, neɣ amek mi turiḍ i keččini, aṭas i turiḍ ahat ur tecniḍ ara, tura atan tettaruḍ i ilmeẓyen neɣ n tura i yebɣan ad cnun. Amek i tettaruḍ imeslayen n tezlatin-inek? Ur xeddmeɣ ara les recherches bac nniɣ, mi ara aruɣ asefru, ur ttmuquleɣ ara lqafya, neɣ ala wagi ad yemcabi ar wagi, neɣ ilaq d'abord ad yili le sujet-nni. Ilaq ad yili le sujet-nni yesseqnaɛ-aɣ yes, yeɛǧeb-iyi mliḥ. Akka. Tura, asmi d nekkini, nekk sɛiɣ ma source d'inspiration, sɛiɣ ansi d-ttagmeɣ. Sɛiɣ ansi d-ttagmeɣ. Ansi d-ttagmeɣ. Tikkelt si targit, tikkelt seg uxemmem, tikkelt, ma d toujours lḥaǧa ara tettmuquleḍ sur un film, une action, k-tceggeɛ ar wanda akken tekkiḍ akken kečč. Des fois, ad tqeṣṣreḍ akked yiwen, d awal d-ini, une phrase kan, awal, ad k-iceggeɛ ar 30 ans, 40 ans ar deffir. Parce que tesliḍ-as neɣ tɛaceḍ-t-id, neɣ tagi d la source d'inspiration. Ma txedmeḍ i walbeɛḍ nniḍen, ad k-yerr deg umkan-is. Ad yuɣal lui-même c'est la source d'inspiration. Ma ara m-d-ḥkuɣ. Tura m-d-ḥkuɣ akemmini, taqsiṭ-iw, m-d-ḥkuɣ lmeḥna-inu. Tzemreḍ ad tesruḍ fell-i. Ad tt-id-tseggmeḍ d asefru. Ad kem-id-sruɣ. D tidet. Amek armi? Parce que tḥulfaḍ yes-i. D tidet. Donc, wa t-id-tesruḍ, wa k-t-id-yexdem d asefru, wa xas ur d-yenni ara tɣaḍeḍ, tagi d yiwen une fois yessufeɣ-d deg lecɣal-agi, ça veut dire tḥulfaḍ yes. Acḥal d abrid akkagi, yiwen ad k-d-yeḥku taqsiṭ-is neɣ tamsalt-is, neɣ ad s-d-teḥkuḍ, ad s-d-theddreḍ, ad s-d-temleḍ, ad s-d-tefkeḍ ṛṛay-ik, ad s-d-tefkeḍ des solutions, ad tawiḍ, parce qu'il t'a inspiré à faire ça. Tɛawneḍ. Nekkini c'est la même chose, sɛiɣ ma source d'inspiration, sɛiɣ d acu d-ttmektiɣ, sɛiɣ tiqsiḍin, sɛiɣ taqsiṭ. Donc, ad teqqimeḍ kan akka, ad tjebdeḍ, voilà, yani ulac sser akka deg l'inspiration. Tagi d ddunit. C'est des périodes daɣen, mačči kul ass akken, mais c'est des moments. C'est-à-dire, ma k-d-ɣli taɣect, ad d-ɣlin akk imeslayen-ines, ilaq ad tt-taruḍ sur place. Ad k-d-ɣli le sujet qbel. Le sujet qbel. Le sujet, ad k-d-ɣli une phrase, ad k-d-, tagi amek? Tagi teqqim ad d-ḥku, ad d-ḥku, ad d-ḥku, ad d-ḥku, ad aruɣ un mot. Neɣ une phrase, ad aruɣ une phrase tamezwarut kan akka, kili ad truḥ. Umbeɛd ad tḥewṣeḍ amek ad ssiwleɣ. Ad ssiwleɣ ǧwat, ad ssiwleɣ tameddit, neɣ sina, ad s-d-ɣreɣ asefru-nni di tilifun, amek. Zdat-s, rarement, rarement i d-fkan les sujets, je prends des notes, c'est des vers, c'est des lignes. Umbeɛd mi ad qqimeɣ weḥdi, ad qqimeɣ à tête reposée, développe, à ma manière. Teḍra-yak, yeɛni, anda tleḥḥuḍ deg ubrid, teɣli-yak-d? Di ṭumubil, plusieurs fois, ad ḥebseɣ, mulac iruḥ, mulac iruḥ. Des fois, ad tefriwseḍ à 3 heures du matin, ad tafeḍ, lukan ur tettenkareḍ ara ad tketbeḍ imir-nni, ṣṣbeḥ ad tafeḍ iruḥ. La tezlatin-agi turiḍ 3 n ṣṣbeḥ. Oui, bien sûr, aṭas, aṭas. Anita deg-sent? Aṭas, targit xedmeɣ-tt di targit. Turiḍ-tt di targit? Targit, wallah lɛaḍim, urgaɣ la chanson di targit. Di targit i k-d-ɣli? Di targit i d-ɣli, kkreɣ-d, ḥkiɣ targit. Teḥkiḍ-tt-id d asefru. Wallah, di targit. Tseggmeḍ-tt-id d asefru. Tu vois, il y a des chansons comme ça. Ça, tina seg lina. Issa kima yessa xedmeɣ-tt di lbus. Yettawi seg uxxam alma d lycée, wallah, di lbus. Wallah, di lbus, tettedduḍ, tettedduḍ. Lbus scolaire-nni, yettawin arrac lakul. Wallah, daxel i tt-bdiɣ. Et ça dépend l'inspiration. Kima teqqareḍ tura, donc c'est pas sur commande, akka, neɣ ad txedmeḍ calcul, tameddit akka lbus ay ileḥḥu, kečč ad tettaruḍ. Daxel lbus, daxel lbus, ad qqimeɣ ar ṭṭaq, ageffur yekkat, ketbeɣ imir-nni. Txeddmeḍ akka inek imir, akka, cḥal les problèmes i sɛiɣ akked lecyax, asmi qqareɣ ad iruḥ ad ɣ-ikkuriji, ad d-yaf, d-yaf isefra n tayri. Isefra, kulli, akka, c'est des anecdotes, c'est des vérités, ḍrant, bon, ça fait très longtemps, les années 80, 79, neɣ acu. D tidet. Akka, d wagi d afennan, d tagi d tirga ufennan, ass-agi akken i d-nniɣ, d targit neɣ d amecwar neɣ d tamacahut n tayri ḥlawen i ɣ-d-yeḥka ugar n 40 iseggasen di ccna, Ccix Ḥasan Aḥras. Dɣa kunwi, kunemti i ɣ-d-yettwalin, nessaweḍ-d ɣer kunwi, kunemti i ɣ-d-yettwalin, nessaweḍ-d ɣer terkent. Bdan ttruḥun-iyi. Dɣa kunwi, kunemti i d-yettwalin tirga ufennan, nessaweḍ-d ɣer terkent n ccfawat. Akken tuɣem tanumi dima di terkent n ccfawat, nẓer neɣ ugar n ccfawat i ɣ-d-ḥekkun inaẓuren i yettilin dagi yid-neɣ, nekkni akked kunwi i ɣ-d-yettwalin deg yexxamen-nwen. Ad nẓer tteswira tamezwarut, u ɣ-d-yeḥku fell-as Ccix Ḥasan Aḥras ccfawat-ines. Asmi yezweǧ Lwennas, Allah yerḥmu. Di tmeɣra-ines. Yessawel-iyi 2 jours avant, yenna-k ilaq ad d-truḥeḍ, nniɣ-ak kulli, yufa-yi-d ad tt-enregistreɣ imir-nni deg studio. Yella yid-i Kamal Mesɛudi, netta iban ad yemsal. Yerḥem Rebbi sin. Yerḥem Rebbi sin. Nniɣ-as atan dɣa ṭumubil, atan dagi, di sɛeddaɣ-as di tilifun, iman i lfiks i yellan, qeṣṣren, yeɛreḍ-it-id, ferḥen, yefreḥ. Xaṭer di sin bɣan ad myussanen. Kamal yebɣa ad issin Meɛṭub, Meɛṭub yebɣa ad issin Kamal. Ila isell-as i Kamal Mesɛudi. Mliḥ, isell-as mliḥ, justement. Nɛam, isell-as i kullec. Dɣa neẓra, asmi s-qqareɣ ssneɣ-t, nettɣima deg studio, nek awi-t-id yiwwas, i leɛnaya-k, ini-as ad d-iruḥ yiwwas, nniɣ-as d'accord. Yefka-d ssebba tmeɣra-agi-ines, asmi yezweǧ. Yeḥḍer di tmeɣra-ines. Ah, oui, armi d ṣṣbeḥ. Aha, tecnam akk akkenni. Necna akk akkenni, necna akk akkenni. Dɣa ma nruḥ kan ar Kamal Mesɛudi, fell-as yeɛfu Rebbi, d kečč i t-id-yerran ahat ar teqbaylit. Kan d-yemmut ara xedmeɣ-as ula netta. Txedmeḍ-as album, setta tuɣac, lweqt-nni mazal-itent akka. Acu mačči, j'ai essayé de faire des traductions, mais j'ai traduit, ddmeɣ-d ugad les titres-nni ǧeɛlen akkenni. Ǧǧiɣ lmusiqa-ines, ur tt-beddleɣ ara, mais xedmeɣ isefra sɣur-i. Isefra, akken. U terriḍ-t-id akken ad yecnu public-ines, xaṭer aṭas i t-iḥemmlen. Public, ǧeɛlen dagi Tizi Uzzu, ḥeḍren, ruḥen ɣur-s akken c'est des jeunes. Qqaren-as a ccix, ayɣer ur txeddmeḍ ara s teqbaylit? Bɣan ad slen s teqbaylit. Nniɣ-as Kamal, muqel tura, ǧaweb-iten ugad-agi tura. Ini-ak ḍebber aqerru-k. Mbeɛd dinna, fkiɣ-as yiwet n Sliman Ɛazem. Lweqt-a ɣedder acu ɛawdeɣ-as le rythme, xaṭer yezmer ad tt-iɣenni netta di Roma, tettɣawal akken. Ɛawdeɣ-as le rythme, il réussit très, très bien. Uqbel tagi, xedmeɣ-as yiwet, yewwi-d isefra s taɛrabt, nekk xeddmeɣ un couplet s taɛrabt, wayeḍ s teqbaylit. S teqbaylit. Yiwet s taɛrabt, wayeḍ s teqbaylit, akken armi tfuk. Amek i tella tmussni-inek, Kamal Mesɛudi, fell-as yeɛfu Rebbi, tselleḍ i tezlatin-ines, tḥemmleḍ, tebɣiḍ ad tissineḍ, neɣ tessneḍ-tent ssneɣ-t uqbel i yissin, asmi d-yeffeɣ ccemɛa, akken d-nessufeɣ akk, zwareɣ-t peut-être ciṭuḥ. Zwareɣ-t quelques mois, mais asmi d-yeffeɣ ccemɛa, ẓran télévision, la radio, la chaîne 3, kul nekk ẓriɣ anwa i d netta. Nekkini ulac anda i ttɛeddiɣ lweqt-nni, ur yessin ara. Yella yiwen umeddakel-nneɣ, C'est un producteur. Ini-k, tettemcabiḍ ar Kamal Meswadi mliḥ, keččini, seg wacu, ini-k, wellah, ma tettemcabi mliḥ. Mi ara hedreɣ yid-s, ukan hedreɣ yid-k, ini-k, d atmaten, ama des idées, ama leɣna, wihin akk, ini-k ad ken-semlileɣ, dɣa akka. D'accord. Yefka-yi-d rendez-vous, ruḥeɣ imir-nni, tameddit n wass, dans un café dinna di Alger, nemlal netta akka dɣa deg wass-nni, tebda tmacahut n tayri gar-awen. Inséparable, akken iseggasen akk 92. D tidet, akken i d-nenna diɣen Meɛṭub Lwennas fell-as yeɛfu Rebbi, telḥam-d amecwar, iḥemmel-ik, ɛzizeḍ fell-as, tḥemmleḍ-t, temqadarem, telḥam-d amecwar, mačči kan di ccna, ula di la vie-nwen akkagi, tettemlilem irkelli. Ahat nnaṣayeḥ i k-d-ifka Meɛṭub Lwennas di ccna. Bon, asmi ssneɣ Meɛṭub, da ssneɣ ad cnuɣ zeɛma. Mais steqsaɣ-t quand même yiwwas. Nniɣ-as, c'est quoi ton secret, keččini, sser-agi-inek, imi txeddmeḍ beaucoup de chansons, beaucoup de musique, tlata rebɛa tkasiḍin i useggas, quelle inspiration. Amek i d-yekka waya? Ini-k, tlata leḥwayeǧ kan, ulac. Tlata leḥwayeǧ, ma txedmeḍ-tent, ça réussit. Ini-k tamezwarut d lxedma. Nniɣ-as, tagi ẓriɣ-tt lxedma, ilaq ad txedmeḍ. Ini-k tis snat d lxedma, tis tlata d lxedma. Twalaḍ, ayɣer i k-d-yenna bac ad ikcem s aqerruy-iw. Ulac, ini-k tufiḍ awal-agi yeffeɣ, wagi d ṣṣeḥ. Oui, ini-k, yenna-t-id kan une fois, il faut travailler, wagi neqqar-it akk. Akkit. Ini-k, nniɣ tlata leḥwayeǧ, ini-k, la tlata, ma txedmeḍ-tent i tlata, ad tréussiḍ, ad tcomposiḍ, ad taruḍ. Ini-d tamezwarut, il faut travailler. Nniɣ-as, wagi ẓriɣ, il faut travailler. Ini-k, ẓriɣ, imala tis snat, il faut travailler, tis snat, il faut travailler. Il faut travailler, d tidet. Dɣa c'est vrai que le travail, mi ara txeddmeḍ, quand tu te casses la tête, ad tettaruḍ, ad tettcomposiḍ, ad tettfasiḍ, ad tettɛawadeḍ, tu vas trouver du fruit. Qqareɣ kan akka zeɛma, siḍ-as-neɣ. D tagi dɣa d nnaṣiḥa s-nefk i ilmeẓyen deg wass-a, lxedma, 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 win yebɣan, win yebɣan. Bac ad tuɣalem d ismawen, d itran n ccna n teqbaylit. Axaṭer ur yeshil ara. Bien sûr, ur yeshil ara. Le Zénith, le Zénith de Paris, le premier hommage n Lwennas Meɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi. D mi mlaleɣ Idir la première fois dinna, temlaleɣ dinna, nemyussan. Nqeṣṣer un bon moment yid-s, umbeɛd yiwwas xedmeɣ un spectacle di Fransa, deg yiwet la salle, iruḥ-d, iruḥ-d netta akk le public, il m'a fait vraiment surprise, annect-ilatt. Temsiwal akka di tilifun, mais akka, meskin ula netta, ad t-yerḥem Rebbi, yexdem, i bdiɣ ccna, a sidi, i bdiɣ ccna, kini, a sidi, chanson. Dɣa tizlit-nni iḥḍer-d, Rwaḥ nruḥ, akked Uha weltma. Uha weltma. Des chansons-agi swayes i bdiɣ, netta yiwwas ihḍer-d fell-i di la chaîne 3, sliɣ-as dɣa, on lui a posé la question, akka, yedder-d isem-iw, ça m'a fait un grand plaisir. D wagi i d-qqareɣ, xdem ayen yelhan, ur ttugad win ara ihḍren fell-ak. Tidet, ḥaca ayen yelhan. Ur d ayen txedmeḍ ara ihedṛen fell-ak. Tikwal, akken i d-tenniḍ, ur d-tseddaḍ ara même pas tteswira-inek, meɛna tizlatin-inek ḥemmlen-tt medden. Tufiḍ-d yelḥa yisem-ik uqbel akk, yezwar-ik. Yezwar-ik. Akka, afennan werǧin yettmettat, ad yeqqim Yidir, Kamal Mesɛudi, Meɛṭub Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, d izumal n ccna n teqbaylit. Ad nzux imi t-nesɛa d ayla-nneɣ. Ad nruḥ ar tteswira nniḍen. Wagi d baba d yemma. Baba d yemma mmuten i sin, ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah iɣsan-nsen di lǧennet. Voilà, ad ten-yerḥem Rebbi, voilà. D wigad-agi i yellan di tazwara ugin ad tecnuḍ. Ugin ad teǧǧeḍ leqraya, ugin ad teǧǧeḍ leqraya, wagi. Ɣaḍeɣ-ten, mačči ugin, ɣaḍeɣ-ten. Terriḍ-asen tajmilt. Bah oui, atan Naɛima. Tezlit-im ara d-nsel s ṣṣut n Naɛima, ad ten-irḥem Rebbi. Akka. La vie continue. Akka i d ddunit. Akka. Xdem ayen yelhan, xdem ayen yelhan. Tagi asmi nettrépéti, asmi nettrépéti les chansons i txedmeɣ akk akken. La iɛeṭṭel ara yemmut, iman i yemmut, iɛeṭṭel ara. Ad t-yerḥem Rebbi, netta yeǧǧa-yaɣ meẓẓi, akken kan ad d-nini i d-yufrar ṣṣut-is, d itri nniḍen i iɣaben di ccna n tmurt-nneɣ, d tidet. Yernu ttemcabin a Suhila. D tidet. Teǧǧaleḍ-d aytmaten. Ma qqlem am ṣṣifa, ad d-iniḍ d akniwen, mačči d atmaten. Akka. Netta yemmut, ad t-irḥem Rebbi, s teɣzi n leɛmer-ik, ncallah. Mazal meẓẓi, d tidet, akken ddunit. Meɛna ayen d-yeǧǧa d ayen yelhan. Yeǧǧa-d, yexdem. Ala yexdem. Yeɛteb ula d netta. Walaɣ-t amek ixeddem. D tidet. Ha tteswira nniḍen. Tagi d la jaquette, la première cassette. Atta amek tga. Tagi la première photo xedmeɣ en 86. Tagi d takasut-nni tamezwarut. Tagi j'avais 19 ans tura tagi. Tagi d takasut tamezwarut. Voilà. Dagi d asmi i tumneḍ kečč s yiman-ik déjà, akka? Ur ẓriɣ ara ma umneɣ, mais kina yenna-yas win yewwi wasif yeṭṭef deg inijel, nekk ilaq ad ṭṭfeɣ di lḥaǧa, ṭṭfeɣ di la chanson, nniɣ-as ḍebber aqerru-m i la chanson, ilaq ad ssufɣeɣ ɣer lber. Parce que c'est une thérapie, d ddwa pour moi lweqt-nni. Mačči akka, ufiɣ iman-iw deg-s. Tteswira nniḍen? Bujemɛa Lanqis. Wagi xedmeɣ gala di Maqam Ccahid, la salle i s-qqaren akken, la salle-nni yellan di Maqam Ccahid. Ben Zaydun. Ben Zaydun. Iruḥ netta d yiwen l'acteur-nni qqaren-as Buɛkaz, Kamal Buɛkaz. Kamal Buɛkaz. Netta i t-id-yewwin, netta, xaṭer win d ameddakel-iw, neɛdel, yewwi-t-in iferrej lgala armi ifuk. Yeɛǧeb-as lḥal. Ula d netta hat, nqeṣṣer un bon moment ass-nni, nqeṣṣer, yeɛǧeb-as ccna. Yeɛǧeb-as mliḥ, mliḥ, mliḥ. Même netta imir-nni, waqila yebɣa ad yecnu s teqbaylit. S teqbaylit, ah? Yella dinna. Waqila promesse Maɛṭub, neɣ amek akken, ad xedmen akken Maɛṭub yella yemmut imir-nni, 99 tagi, ah? Maɛṭub yemmut, aseggas imi yemmut. Yenna-k j'ai un projet la akked Lwennas, lukan d yemmut ara nniɣ-as lɛar. Ah, oui. Akka. Ha, ad nruḥ ar ccfawat, d tigi ccfawat ad d-yeqqimen i lebda, Ḥasan Aḥric, cwiṭ deg waṭas deg wayen i txedmeḍ. Kan ad rnuɣ ar ccfawat, ur netteffeɣ ara ass-agi 15. Wagi kan d-nniɣ cwiṭ deg waṭas n ccfawat i yellan. Ncallah mazal ad ngerrez tadwilt, tajmilt akken iwata akked Ccix Ḥasan Aḥric. Tteswira nniḍen daɣen tigi ccfawat n Naɛima. Deg ass ula ttɛaraḍeɣ ad ḥefḍeɣ amundul. Yusa-yi-d yewɛer. Ad tebduḍ di la guitare, umbeɛd ar umundul, normalement. Ruḥeɣ direct ar umundul, yusa-yi-d yewɛer. Ṣafi, ad ɛeddiɣ kan à la guitare, cukkeɣ ay axir. Akka. Tagi akked Newwara, ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-is, di la maison de la culture, mais l'hommage waqila Lmeɛṭub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Tawiḍ kan akka cwiṭ n Newwara. En a cappella. Wi tuẓeḍ iǧǧa-k iruḥ, ay ul d acu k-id-iqqimen, kra tesɛeddaḍ di lfuruḥ, ggran-ak-d wussan ḥeznen, ala ccamata d lejruḥ i ɣ-d-ǧǧan widen iruḥen, i ɣ-d-ǧǧan widen iruḥen. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-am, ḥemdini ɣer Newwara. S teɣzi n leɛmer Newwara. Leɛmer-is, ncallah, ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-is, ncallah. Tagi? Tagi deg Mecras, asmi s-rran l'hommage i Dda Mǧahed Ḥamid. Dɣa neḥḍer, yella Mam Ḥasan, c'était la fête n Plaquemine deg Mecras. Nruḥ neḥḍer, nɣenna-d, voilà, bla ccek. Voilà. Dagi c'était l'hommage n Ɛetmani, ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-is. S teɣzi n leɛmer-is, nessaweḍ-as sslam leḥmayen si Tirga Ufennan. Voilà, nessaweḍ-as sslam i Dda Ɛetmani. Ɣennaɣ-d diɣen dagi, xedmeɣ-d un passage. Kemm akk, nekk akked Dda Mǧahed Ḥamid, voilà, ass-nni dɣa, ass-nni l'hommage-ines. Ass-nni l'hommage n Dda Mǧahed Ḥamid, deg Mecras. C'était le même jour, yakk d tina nniḍen. Akka, d tigi d ccfawat n Naɛima, mecwar ɣezzif, ncallah. Akka, double album ara d-yessiwlen i waṭas les albums nniḍen. Ncallah. Imi tesɛiḍ yiwen am Ccix Ḥasan Ḥaris imi yettarun tizlatin, ṣafi. Am ass-a, ncallah, ad tuɣaleḍ d isem meqqren, mucaɛen di ccna n teqbaylit. Ḥasan Ḥaris, lmundul-inek. Awi-yaɣ-d tizlit i k-yehwan, ara tbuddeḍ merra syin akan deg umkan-ik i merra i lpublik i ifuden ass-agi di Tirga Ufennan ad slen i tezlatin-inek. Nɣan isqezzeb ɣer wul-iw, i wakken ur tt-id-yettmekti. Mi d-ukit deg wallaɣ-iw, i yi-tcebbel daɣenni. Nɣan isqezzeb ɣer wul-iw, i wakken ur tt-id-yettmekti. Ttxil-k a tizi n temɣer-iw, berka ameṭṭal di temẓi-w, dayen a teɣzi leɛmer-iw, ifuk ṭṭmeɛ dayenni. Zik-nni ɣef-t-id ɛini, fell-as acḥal d asefru, ḥemmleɣ-tt ccehwa-yi, ul-is kan i yettḥulfu. Zik-nni ɣef-t-id ɛini, fell-as acḥal d asefru, ḥemmleɣ-tt ccehwa-yi, ul-is kan i yettḥulfu. Neḥka-d almi d ass-agi, nezzem-itt uli d as-nernu. Ccfayat laked nnhati, nnhati laked usuɣu, mi d-ukit deg wallaɣ-iw, mi d-ukit deg wallaɣ-iw, i yi-tcebbel daɣenni. Daɣen sqezzbeɣ i wul-iw, i wakken ur tt-id-yettmekti. Mi d-ukit deg wallaɣ-iw, i yi-tcebbel daɣenni. Daɣen sqezzbeɣ i wul-iw, i wakken ur tt-id-yettmekti. Ttxil-m a tizi n temɣer-iw, berka aṭṭal di temẓi-w, dayen a teɣzi leɛmer-iw, ifuk ṭṭmeɛ dayenni. Nɛeddi iɣẓer iḥerqan, ṣṣeḥra n uzal qerraḥ, asawen akked icerfan, ɣef tinna yebnan f ṣṣeḥ. Nekka-d iɣẓer iḥerqan, ṣṣeḥra n uzal qerraḥ, asawen akked icerfan, ɣef tinna yebnan f ṣṣeḥ. Ass-agi iɣder-itt zzman, ɣef tin i ɣ-d-ǧǧan ččaḥ. Nruḥ ay ul d iseflan, yerna yewwi-d ad nsemmeḥ. Mi d-ukit deg wallaɣ-iw, mi d-ukit deg wallaɣ-iw, i yi-tcebbel daɣenni. Daɣen sqezzbeɣ i wul-iw, i wakken ur tt-id-yettmekti. Mi d-ukit deg wallaɣ-iw, i yi-tcebbel daɣenni. Daɣen sqezzbeɣ i wul-iw, i wakken ur tt-id-yettmekti. Ttxil-m a tizi n temɣer-iw, berka aṭṭal di temẓi-w, dayen a teɣzi leɛmer-iw, ifuk ṭṭmeɛ dayenni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ḥasan Aḥras, ɣef tezlit-agi en exclusivité i tt-id-yewwi Tirga Ufennan di l'album-ines amaynut, ncallah, ara d-yeffɣen, i yettraǧu aṭas les fans n Ccix Ḥasan Aḥras, s ccuq d ameqqran i ttraǧun l'album-agi. Aṭas, aṭas i d-iseqsayen ɣef jdid, melmi ajdid, melmi ajdid. Bon, mačči ajdid yewjed, yeqqim. Yeqqim tuffɣa, mazal, ẓriɣ ɛeddan iseggasen-agi ɛeddan, ɛamayen-agi, 3 snin-agi, aṭṭan-nni yeɣleq akk ddunit. Ama ad nesɛu uguren nniḍen irkelli, donc, s-iniɣ kan, yewjed, ur ttayes ara, bien sûr, mačči d ayen ara ixesren, mačči d ṭumaṭic. Axaṭer l'album yewjed, yewjed kullec, mazal kan tuffɣa, mazal kan tuffɣa. Ncallah. Ilaq ad s-d-naf lweqt-is, ilaq akka, ilaq ad s-d-naf ixef-is quand même. Mais ncallah ur yettɛeṭṭil ara dagi, ẓriɣ. Ncallah, ncallah ur yettɛeṭṭil ara, ad d-iban yixef-is. Ad nruḥ ar tezlit nniḍen akken i d-nniɣ d tajmilt i lwaldin, i turiḍ, i tecna Naɛima. D tajmilt i baba d yemma. Akka. Baba d yemma i s-qqareɣ. Baba d yemma. Akka. Ad s-d-nsel, Naɛima? Ad s-d-nsel, ad tili di lxaṭer akk n wid yesɛan imawlan-nsen, mazal-iten ddren, ad yesɣezzef Ṛebbi di leɛmur-nsen. Ncallah. Wid yemmuten, ad ten-yerḥem Ṛebbi. Ncallah. Akka, tanemmirt. Tizlit Baba d yemma, s ṣṣut n Naɛima, ad s-d-nsel ass-a di Tirga Ufennan, qqimet yid-neɣ. Yes-sen i iḥebbek wul-iw, fell-asen i yecbeḥ wawal, d nutni i d lferḥ-iw, ɣas nemsebɛad nemsuɣal. Ala, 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 ur yezdiɣ ḥedd di lxaṭer-iw, beṭṭu yid-sen d lmuḥal. Annaɣ ugmeɣ-d ur swiɣ, rwiɣ abrid n tala. Ssewweɣ-tt-id ur tt-ččiɣ, taḍut ddehn tseqqa. S wallen lewhi ttawiɣ, ṣṣber ur d-nniɣ kra. Semḥeɣ akk ayen ay rjiɣ, ma d baba d yemma ala, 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 ala. Beṭṭu ur s-zmireɣ ara, deg wul-iw izdeɣ di sin. Ẓriɣ tawenza-w teɛkes, tudert-iw akk d lmeḥna. Xas akken zzher-iw yekres, lǧerḥ-iw ur yesɛi ddwa. Si mkul lǧiha yuyes, ul-iw xerbent-as tirga. Qebleɣ kullec ay yettwakkes, ma d baba d yemma ala, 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 ala. Beṭṭu ur s-zmireɣ ara, deg wul-iw izdeɣ di sin. Ma tsemmeḥ deg-i tayri-w, d widak d-teǧǧa tasa. Ma ilaq ad ǧǧeɣ axxam-iw, asmi lmektub din yekfa. Aḥlil mačči d lɣerḍ-iw, tawenza-w i igan akka. Ma stehzaɣ deg iman-iw, ma d baba d yemma ala, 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 ala. Beṭṭu ur s-zmireɣ ara, deg wul-iw izdeɣ di sin. Rjiɣ wa yi-d-iwalin, fell-i yiwen ur d-isteqsa. I weɛdaw rebbaɣ tismin, iqriben ur d-nudan ara. Xas akken yebḍa ɣef sin, ul-iw d azedgan yeṣfa. Nekk xas ad ɛefseɣ tirgin, ma d baba d yemma ala, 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 ala. Beṭṭu ur s-zmireɣ ara, deg wul-iw izdeɣ di sin. Yes-sen i iḥebbek wul-iw, fell-asen i yecbeḥ wawal, d nutni i d lferḥ-iw, ɣas nemsebɛad nemsuɣal. Ala, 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 ur yezdiɣ ḥedd di lxaṭer-iw, beṭṭu yid di lxaṭer-iw, beṭṭu yid-sen d lmuḥal, beṭṭu yid-sen d lmuḥal. Tanemmirt tameqqrant, Naɛima, ɣef tezlit-agi-nni, am iḥrez Rebbi imawlan-im. Tenniḍ-d ajdid, tesṛeggmeḍ wid d-yettwalin, imi ad tɛeṭṭleḍ fell-asen, ad d-iteddu, ncallah. Imi seg useggas n 2012, di tezlit, neɣ Semḥeɣ-am, deg wasmi tsemḥeḍ, ur d-tuɣaleḍ. Lukan semḥeɣ-am-nni kan, ufiɣ-as ixef-is. Tella tinna, tella tayeḍ, a ddunit ḥbes ad rseɣ. Waqila rseɣ-d akk. Di laxert n ddunit. Di laxert n ddunit. Akka. D aɣilif daɣen n tayri i k-id-isenḍqen dinna. Bien sûr, nniɣ-am, taqsiṭ-iw d taqsiṭ mazal tettkemmil. Ẓriɣ ar melmi ara teḥbes, mais tettkemmil. Il y a toujours des chansons à faire, il y a toujours, ketbeɣ toujours lḥaǧa, parce que c'est une carrière, c'est une œuvre, xedmeɣ-tt ur ttaǧǧaɣ ara di tlemmast. Mais je me force pas ad aruɣ n'importe quoi. Qqimeɣ si 2012 ur d-xdimeɣ ara, parce que ulac d acu ara d-iniɣ. Daɣen, tenniḍ-as di laxert n tayri d-ɛeddaɣ. Non, laxert n tayri ad teẓreḍ, ad teẓreḍ ansi d-uɣaleɣ. Ad teẓreḍ ansi d-uɣaleɣ. D tidet. Wagi tebrat. Daɣen ad d-nini, Ccix Ḥasan Ḥras ur yecni ara kan dagi di tmurt-nneɣ, yecna deg waṭas n tzeɣwa timeqqranin di ddunit, yewweḍ ar Marikan, la Suisse, Kanada, Fransa, Zénith, yeɛni, Allah ibarek, yessaweḍ ccna-nneɣ, tutlayt-nneɣ, ɣer wanda ur tewwiḍ ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aḥuddu aḥunu fell-ak, Ccix Ḥasan Ḥras. Ncallah mazal tirga ɣezzifen, d amecwar iḍulen, imi ccna n teqbaylit yeḥwaǧ ṣṣut-ik, yeḥwaǧ inaẓuren i k-yecban. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Akka, nessaweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Ahat ad d-nezwir si Naɛima. Akka, awal-inem n taggara. Acu am iniɣ, nefreḥ aṭas déjà mi telliḍ yid-neɣ. Ula d nekkini ferḥeɣ. Tanemmirt, tɛawneḍ aṭas di tedwilt-agi. Tanemmirt, ula d nekkini ferḥeɣ aṭas. Ncallah mačči d tikkelt taneggarut. Voilà, zemreɣ ad sɛeddiɣ sslam, yaxi? Bien sûr, hein. Voilà, di tazwara, ad ttsellimeɣ ɣef taddart-iw, Iɣil n Bukyasa. D'ailleurs, même xedmeɣ une chanson fell-asen, ncallah d tin ara sen-iɛeǧben. Ttsellimeɣ ɣef yemma, ttsellimeɣ ɣef ɛmumi, srebḥeɣ yelli-s ɛemmi teǧǧa-d taqcict, ad s-iniɣ kulci mebruk. Kulci mebruk. Ad s-iniɣ i ɛemmi ɛeslama-ines, iḍelli d-iwweḍ di Fransa, ad s-iniɣ lḥemdullah imi d-tewwḍeḍ bxir. Ttsellimeɣ akk ɣef aytma, yessetma, arraw-iw, les fans, wid i yi-ḥemmlen, ad s-iniɣ ula d nekk ḥemmleɣ-ken. Ncallah l'album-agi d win ara wen-iɛeǧben, d winna i ma tḥulfum akken i s-ḥulfaɣ nekkini. Tanemmirt, afud igerrzen, ncallah d tirga iḍulen. Akken i d-nniɣ, ara yeffɣen merra ɣer tafat, ncallah. Ayen i yessefraḥen ma yemlil unaẓur d wid i t-iḥemmlen. Nekkni lferḥ-nneɣ ass-a imi nemlal yid-k, tcebbḥeḍ-aɣ-d, terniḍ-as ccan d lqima i tirga ufennan, s ṣṣut-inek, s tezlatin-inek, daɣen imi d-tusiḍ, i d-terziḍ ar ɣur-neɣ. Ḥasan Aḥris, ahat, uqbel ad nruḥ ad nsel déjà, uqbel ad ɣ-teǧǧeḍ, tizlit taneggarut Tiziri, ara nehdu i yelli-k Tiziri, s teɣzi akk i merra twacult-inek, tizlit Tiziri, di lxaṭer n Tiziri, ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ fell-as akked wawal-inek n taggara. Anta Tiziri ɣef ay am-d-ḥkuɣ? Tizlit neɣ yelli? Tiziri, Tiziri. Tiziri fi tecna, Tiziri. Tiziri, akka, Tiziri, tusa-d Tiziri, qqimeɣ yiwwas ad ttwaliɣ aggur akka deg yiḍ, yeččur igenni, tafat-nni, ǧǧiɣ deg uzal, donc ça, yuɣal d taɣect sur place. Teffeɣ-d Tiziri. Tessaɣeḍ-iyi tannumi kul mi ara d-yeɣli ṭṭlam. Tiziri deg-m ɛecqeɣ. Voilà, c'est des images, des métaphores, kulli, donc, win i tt-ifehmen, wara tara tuɣa ciwa tefhem. Tidet, tidet. Wara tara, mais ça a un sens quand même. Sɛant lemɛani meqqren, lqayen. Sɛant lmeɛna, tfehmeḍ acu d Tiziri, ayɣer i d-tecniḍ ɣef Tiziri, Ayɣer mačči d aggur d Tiziri? Voilà, balak d tameṭṭut, ayɣer d aggur, balak d aggur, ayɣer d tameṭṭut. Voilà. Donc, tina, c'est une métaphore quand même, a tin ttraǧu kul iḍ, a tin, ẓriɣ ur tettdumeḍ ara, wihin. Donc, akken tebɣiḍ ad s-tiniḍ i lɛebd neɣ i walbeɛḍ, ad s-tiniḍ i waggur neɣ ad s-tiniḍ i Tiziri. Ad tt-id-teḥkuḍ i Tiziri. Voilà, c'est une chanson qui est pratiquement, mais sinon, Aql-ak-id di tirga ufennan, tiɣimit yid-k am ṛṛeḥma. La, mi ttargun. Targit n ass-a teffeɣ ɣer tafat di Tirga Ufennan. Awal-inek n taggara, s wacu ad tekfuḍ tadwilt-inek? Nɛawen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa tajmilt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, nekk ad ssiwḍeɣ sslam i le public, i Leqbayel anda ma llan, ama dagi, ama di tmura n medden. Nɛam, je m'incline devant la mémoire lmeytin aṭas i yemmuten, wa s tmes, wa s lkuruna, wa s quand même, d lmut, d lmut. Ad d-yefk Rebbi, asmi-s, ccfa i wid ihelken, imuḍan merra. Sinon, le bonjour à tout le monde, sellmeɣ akk fell-asen, tudrin merra n Leqbayel, Leqbayel anda ma llan, ma petite famille, tout le monde, voilà. Et merci pour l'invitation. On a passé une saɛda quand même lweqt. Yeɛǧeb-ak lḥal yid-neɣ? Ila. Ila mliḥ. Igerrez. Igerrez, igerrez, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, Swila. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akken i d-nniɣ, ula d nekkni nefreḥ yes-k, ncallah. Et les musiciens, merci beaucoup pour l'effort, vraiment, c'est extraordinaire. Ncallah. Mebla ccek, l'orchestre-nneɣ, ad s-nini tanemmirt-nsen tameqqrant. Widak i iḥemmlen Tirga Ufennan, daɣen ass-a nedda-yawen di lebɣi mi d-newwi Ccix Ḥasan Aḥris, tferḥem mebla ccek merra deg yexxamen-nwen, ama dagi, ama di lɣerba. Yesragem-awen s wejdid ad d-iteddu daɣen s tmeɣriwin, ncallah, ad tuɣal tudert am zik neɣ axir, ad d-uɣalent tmeɣriwin, ad d-yuɣal lferḥ, ad d-yuɣal ccna ɣer umkan-is, ncallah. Akka, Ccix Ḥasan Aḥris. Merci beaucoup, dagi nessaram. Ncallah. Akka, kunwi, kunemti, nessaweḍ-d ɣer taggara n Tirga Ufennan i wass-agi. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i terbaɛt tatiqanit n Lkar HD1 i d-iqedcen yid-wen tameddit-agi. Yakk d terbaɛt n Tirga Ufennan ɣef lmendad-ines Ḥasiba Buɛli, Lyas Ḥenni, Murad Yaṭagan, mebla ma ttuɣ amsufaɣ n tedwilt-nneɣ, akked sonoriste-nneɣ, tanemmirt tameqqrant, mebla ma ttuɣ Belɛid Tafsut i ɣ-d-isselsen ass-agi di Tirga Ufennan, nekk akked Naɛima, tanemmirt-ines d tameqqrant. Daɣen, di taggara, am yal tikkelt, qqareɣ tanemmirt tameqqrant i lmaestro n Tirga Ufennan i s-d-yernan ccbaḥa i tedwilt-nneɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna n lxir akked tezlit n Ḥasan Aḥris Tiziri, ad wen-d-iniɣ msaw ɛla xir. Tesseɣḍel-iyi tannumi, mkul ma ara d-iɣli ṭṭlam, tebɛeɣ iṭij s tmuɣli, ad yeɣlem yeǧǧa amkan, ma ara d-ḍil ɣer tiziri, akken ad d-wanseɣ s ṭṭiq. Ma ara d-ḍil ɣer tiziri, akken ad d-wanseɣ s ṭṭiq. Ya tin yettwansen, kul iḍ tessedhuyeḍ-iyi, ma ḥezneɣ ad cetkiɣ i kemm, xas akken tbeɛdeḍ fell-i. Mi nwehheɣ udem-iw ɣur-m, ferḥeɣ tettsebbireḍ-iyi. Telliḍ yid-i yes-m, wansi-yi a tiziri, wansi-yi a tiziri. Yes-m i d-ttmektiɣ, telliḍ mi sendafeɣ iẓri-w, ay tafat-im ttwaliɣ, udem-nni cedhit wallen-iw, ɣef wass-n mazal cfiɣ, la yi-tenniḍ di lxaṭer-iw, s yirrij n lḥebb ma akken rɣiɣ, mazal yeccelbeḍ wul-iw, mazal yeccelbeḍ wul-iw. Ya tin yettwanasen, kul iḍ tessedhuyeḍ-iyi, ma ḥezneɣ ad cetkiɣ i kemm, xas akken tbeɛdeḍ fell-i, mi nwehheɣ udem-iw ɣur-m, ferḥeɣ. Ferḥeɣ tettṣebbireḍ-iyi, telliḍ yid-i ɣissen. Wanes-iyi a tiziri, wanes-iyi a tiziri. Ẓriɣ ur tettdumeḍ ara, yesɛan lḥedd ussan-im, mi ara d-iɣuṭ usigna, seg igenni tɣab tafat-im, asemmiḍ yers lehwa, ur d-yessaysen udem-im, deg-m ay ufiɣ lehna, yur qebleɣ ḥedd deg umkan-im, yur qebleɣ ḥedd deg umkan-im. Tesseɣḍ-iyi tannumi, i mkul mi ara d-yeɣli ṭṭlam, tebɛeɣ yiṭij s tmuɣli, ad yeɣli am yeǧǧa amkan, mi ara d-tḍileḍ a tiziri, akken ad d-twanseḍ s ṭṭyam. Mi ara d-tḍileḍ a tiziri, akken ad d-twanseḍ s ṭṭyam. Tirga ufennan, d acu yettfekkir? Tirga ufennan, d acu yettfekkir? D ṣṣut ḥnin si ttekksen lḥir. Ur yekkan uḍan yettnus yettwekkir.